Pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. Okay, bye. Shonan tur, bonochi bonochi, welkom bosnan tur, tur, tur hende, bonochi, mi ta spera bosnan tur ta pasando dushi dushi na bosnan kas, na Kòrsou ayananan ta un ora i mèrdia, akinan na Hulanda ta shete or djanochi. Ora shete or djanochi djadumingu anochi bati, Ta tempu, ta ora pa Pika Pika ku Rita. Wèlkom un bia mas i awenochi atrobe nos ta bai ta Pika Pika un bia mas den boso programa favorito pasobra awe nos tin Dòkter Roy Martina ku e tema Puntra Roy. Bo por puntra Roy Tur tur kos, behalve mi ta kere e pincode di Roy. Esei si Roy n'ta duna, mi ta bisa bosnan fecha awo. Dus, si bosnan tin pregunta pa hasi Roy Martina, bosnan ta van harte welkom awenochi. Mi ta spera bosnan a skibi tur bosnan preguntanan pa nos ban puntra Roy. Sin perde pa gana, laga nos kuminsá awenochi mesora. Mi kier a invitá Jennifer Gumpers. Bonochi! Jennifer, bo t'ei? Ja, mi Eso tin hopi sí. pregunta naturalmente, pero nos ta ban laga nan pa e audience, pa e hendenan ku ta wakiendo. Ok, nos tambe tin awenochi Christine Siulo. Christine, bonochi! Bonochi! Bye! Bonochi! Bonochi tur hende. Anto, di mes nos tin e... eh, kon nos tin yama? No, eh, nos no tin mag yam'ele polítiko ni niun dje kos nei. Ta Rudolf, Rudolf, bon tardi. Bonochi, bonochi tur hende. Welkom den Pika Pika. Mi spera ku tur hende ta kla pa Dòkter Roy pasobra segun mi komprendé e animatie ei tin poko pregunta hopi pika pa Dòkter Roy aki. Dus ban wak kon kos aki ta wòrdu solushoná awenochi. Anto como por ultimo, e invitado especial awenochi ta Dòkter Roy Martina. Dòkter Roy, bonochi! Welkom un bia mas den Pika Pika ku Rita. Ta un honor di ta bek aki na atrobe. I esaki ta di dos bia ku mi ta papia na papiamentu den hopi aña riba un broadcast. So, promé bia mi ta un tiki nervioso, pero a bai basta bon, segun mi a komprendé. Anto mi ta Sigur, hopi sigur. kontentu di ta aki na atrobe. Sí. Danki. Sigur sigur, sigur sigur. Um, bia pasá ba laga nos nos keda ku gana. No, uh, um, ja, door di, door di circunstancianan kosnan a kai afó, ba kai afó, dus e bia aki mi di, no, na manera nan ta bisa, herhaling vatbaar, ta p'esei mi ta tin ku benader bo pa bole, pa bo bole tei pasobra a keda yen pregunta sin kontesta. Ke men pa nos kuminsá mesora, probechando pasobra um, eh, Dòkter Roy ta hañ'ele ku e no por keda te ku nuebor dor di un otro kompromiso. Awèl, ta p'esei mi ke probechá Roy Martina mas tantu posibel promé ke bai. Anto pa nos kuminsá mesora, eh, um, Roy, mi kier a hasi e pregunta aki. Konta nos over di e 5G Ki daño esei por tin pa nos? Ya, nos tin como de bon cu hopi bia ba bisa tecnologia ta bay dilanti y un parti cu hopi bia nos no ta consciente di dje ta e safety test ta cu tin cu haci prome cu un tecnologia nobo. wòrdu pasá riba rònt mundu. Esei ta un kos ku nos den pasado hopi bia tabata tin e zogenaamde wetenschappelijk onderzoek hasí dor di hendenan mes ku ta bai trese un kos, ta bai trese hopi plaka. Anto mesun kos ta pasa ku 5G, mas ku mil a bisa hende independente, ban bisa sientista independente a bin bisa ku 5G mester di mas onderzoek. I na otro banda nos tin e grupo ku ta bisa 5G ta bon, etcetera, etcetera. Pero promé ku nos bai na 5G, laga nos bai na kiko nos tin awor aki. Na awor aki hopi kaminda nos tin 3G ku 4G. Anto 3G ku 4G bo tin komprendé ta meskos ku nos tin Wi-Fi, esakinan ta frekuensianan di radio ku nos no por mira. I hopi bia hende ta pensa un kos ku bo no por mira no por hasi tantu daño. I si nos bai bèk den tempu, ora X-ray, röntgenstraling a wòrdu ban bisa traha dor di Madame Curie basta hopi aña pasá, tur hende a pensa tambe e koki no ta hasi daño. Te ora ku nos bin saka afó ku röntgen si bo wòrdu exposed na dje pa diferente biaha por kousa hopi daño mes na bo kurpa. I ta p'esei tambe ora ku nos bai hasi un portrèt pa misa foral hende hòmber nan ta pone un loden schort na sierto kaminda pa protehá sierto parti kon di bestraling. Dus no banda nos tin röntgenstraling ku nos tur konosé i ta kai bou lokual nos bisa ioniserende straling. Ta kosnan ku ta meskos nos tin radio actief, esei ta esun mas fuerte, anto despues ta bini ioniserende sa röntgenstraling, anto despues nos ta haña elektromagnetische straling manera 3G, 4G i awor 5G. Awor tin onderzoek ku a wòrdu hasí kaba, unda a bin sali afó ku 5G tin un efèkt riba nos sanger. Anto e kos mas interesante ta ku e tin un efèkt hopi similar ku e Covid 19. Lokual nos tin ku bin komprondé ku nos tin tres tipo di hende. Nos tin hende ku lokual nos yama nan hypersensitive. Hypersensitive ta hopi bia hendenan ku tin nan nan ta muchu mas easy pa destabilisá. Nos tin hende ku ta medio sensitivo i nos tin hende ku no ta hopi sensitivo. Dus hopi bia nos ta mira hende ku ta mas spiritual Hendenan ku ta mas meditá hopi bia nan ta kai den kategoria hypersensitive. Pero na otro banda tambe nan sistema inmunitario hopi bia tambe ta mas sensitivo. Dus si nos kohe 5G pone riba tur e populashon no ta tur hende ta bira malu. Ban bisa hendenan ku ta mas sensitivo i esei ta 20% di e populashon nan ta haña mas las, nan ta mas ménos protehá. Tambe ta depende di otro kos den bida, kiko bo ta kome, si bo ta hasi sport, bo no ta hasi sport, tur e kos ta pone tambe bo ta mas abrí i ménos abrí, etcetera. Dus si nos bai wak e efektonan di 5G, nos ta mira na promé lugá e ta seka tur hende, e ta afektá nos sistema inmunitario i loke kiko esei ke men? Nos kurpa ta kontinuamente den un balansa pa pone guera di pa i pas. Dus den nos kurpa nos tin sierto bakteria, sierto virusnan ku ta einan ku no ta hasi nada, pero nan ta bou di kontrol. Bo bisa manera nos tin polis, polis tin un wowo riba enan ku ta hasi malu i nan ta kontrolá nan i tene nan bou di kontrol ku nan no hasi daño. Pero na e momento ku nos sistema imunitario bira mas swak, e virusnan ku ta den nos kurpa kaba por bira e ora mas nos yama e virulente, nan por ataka nos. Pensa por ehempel, ora vooral ku ta sa biba den winter unda ta hasi friu, ku si bo bai afó bo no ta bon prepará, ta bin un biento, anto dor ku bo temperatura ta baha, den momento ei nan por bira mas swak, anto ta e verkoud no ta bini di otro hende, ta virus obia ku bo tin den bo mes kaba. Dus, hopi bia bai tambe pensa riba un kos manera loke nos yama herpes, herpes simplex, bo sa e koortslip. Tin hende ta haña ora nan ta haña hopi stress. Dus e tin nan tur ora, pero normalmente nos kurpa ta proteha nos kontra di dje te ora ku nos bira swak, nos no drumi sufisiente, etcetera, etcetera. Dus unu, e ta ataka esei. Di dos, e ta ataka direktamente e sanger tambe. Dus nos kapasidat pa bisa absorbá oksígeno ta baha dor di esei hendenan ku tin asma, hendenan ku tin problema di pulmon, eseinan tambe por wòrdu ataká. Anto tambe e tin, foral hendenan sensitivo ta haña kuenta drumi ménos mihó. Nan ta haña lanta ku ban bisa kansá. I en general pa tur hende tin e chèns ku bo ban bisa bo probabilidat pa haña kanser ta subi. Dus anto un otro kos ma falta ta ku pa tur hende pa bringa e energia negativo, lokual nos yama un un frekuensia desarmóniko, nos tur tin ku bring'é i esei ta kosta energia. Dus nos tur lo tin ku bai pa mester tin mas vitalidat pa por deal ku un e 5G. Dus e pregunta grandi ta, ta kon largo nos por wanta 5G? Nan ta bisa na Hulandes, "Een kruik gaat net zo lang te water tot die barst." Dus esei ke men, si bo nos wak over di tempo, por ta na kuminsamentu ora nos haña 5G, algun hende ta bira malu, nan ta nan no sinti bon i un parti nan ta adaptá atrobe, pero a lo largo, despues di unu, dos, tres òf kuater aña, ami por bisa bo ku kasi 100% garantia ku hopi hende lo bira mas kansá, lo bini un otro eksploshon di kanser, lo bini hopi hende tambe ku bira malu over di tempu. So nos, maske bo ta fuerte, a lo largo e bo ta pèrdè energia ku esaki. Dus ami personalmente mi a tambe tèste ku nos mes aparato ku nos por tèst hende i a bin saka afó ku e ta tur hende ku mi a tèst tin tin sensitividat p'e. Mi kasá ta muchu mas sensitivo ku mi. Ah, dus e ta haña mesora, e ta sinti su mes kansá, e ta drumi malu. Dus, por ehèmpel, tambe nos mester a paga e wifi den den kamber, pone telefòn, paga tur e kosnan pa por trese un, bo bisa, un kaminda unda bo por drumi. Foral unda bo ta drumi ta importante pa bo tin einan un un ekilibrio ku ta harmóniko unda bo por sosegá bo kurpa i rekuperá di dia, rekuperá di strès, tur e tipo di kosnan einan. Dus mi ta masha preokupá mes pa lokual ta bini riba nos. I ta un eksperiment grandi ta bai hasi sin ku nos duna permiso pa hasi e eksperiment aki. Dus den diferente kaminda kaba nan a kuminsá protestá kontra di 5G i na Suisa nan a stòp e e uitrollen di 5G temporalmente pa hasi mas onderzoek pasobra hende a protestá kontra di dje. I nos por verwacht, lokual nan ta yama e propaganda di otro banda, ta mesun kos ku Covid 19, mesun kos ku vaksinashon, nos haña e spin di e propaganda di e hendenan ku tin, a bisa, vested interest den 5G. Pasobra ku 5G tin masha hopi plaka ku ta bai pa gobièrnu i komo e ta un sistema ku ta bai trese nos e e kantidat, nos por download muchu mas lihé. Dus na un banda ta un parti di teknologia hopi avansá, pero tambe tin un otro peliger ku hopi hende no ta komprendé ku ta direktamente konektá ku 5G, ta ku i foral nos ta mira dikon China ta asina grandi riba 5G, pasobra ku 5G nos por kontrolá hende mas mion. Pasobra awor ki nos tin e computernan, e computernan bira mas i mas grandi, unda e te ku nos yega quantum computer. Dus ora nos tin 5G, ta bira easy pa kontrolá, nan tin e software face recognition, dus unda bo bai, ku ken bo ta, kiko bo ta hasi, ki ora bo ta hasi kiko, no bisa asina ki nan gobièrnu òf otro hende na mis manera, esa kompania grandinan di Silicon Valley por sa mas over di nos ku nos mes ta konsiente di dje. E ta bai duna poder na gobièrnu pa kontrolá hende na manera ku nos no ta komprendé ainda akinan. I kon mi ta traha tres bes pa aña na China, na China tambe nan tur kaminda ku bo bai Nan sa unda bo ta. Tambe einan no tin, nan ta usa plaka mas na China. Nan ta hasi tur kos ku un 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 scan code. Dus riba bo telefon bo tin un code unda ku bo bai den taxi, asa bo bai ban bisa Starbucks, semper bo ku bo telefon bo ta paga, no ta paga ku cash mas na China, no ta paga ku credit card, nada di e kos ei mas. Dus tur kos ku bo ta hasi, tur kos ku bo ta kumpra, Tur e kosnan aki ta bini den un sistema sentral i dor di esei ta bini un dos manera di manipulashon ta bini. Uno, ku bo no tin bida privá mas. I di dos ku nan sa eksaktamente ko kiko bo kiko bo ta preferá. Anto dor di esei nan por target bo psikológikamente muchu mas mihó ku ku nan ya kaba nos sa kaba ku nan ta target nos riba Facebook ku atvertensia, esei lo bai bira mas pió. Dus e segundo problema ku mi tin no ta solamente nos salú, pero tambe lokual ta posibel. Anto di tres problema ta bini ta ku pa motibu di 5G nos por influensiá nanotecnologia. Dus awor ki nan tin hopi pregunta over kiko ta bini den vaksinashon, pero tambe tin e posibilidat ku den e vaksinashon ta bini un kos yama nanotecnologia. Esei ke men ku awendia nos por krese un tipo di E ta mas chikitu ku un vírus i no ku frekuensia nos por lag'é influensiá hendenan, nan nan estado mental, nan su influensiá nan DNA, tur ku nanoteknologia. Na Merka tin un profesor Dòkter Lieber ku tabata traha ku e gobièrnu chinesnan, anto e ta un di esunnan mas avansá den nanoteknologia. Anto pa kausalidat e tabata traha na Wuhan. Dus e pregunta ta bira, ta kiko ta wòrdu hinká den e vaksinashon i ta nos tin un vírus di bèrdat òf nos tin awor kinan tambe nanoteknologia ku tambe por krea efekto meskos ku vírus. Dus nos ta mira un parti kompliká, un banda nos tin e efektonan riba humano nos, nos hendenan, nos kurpa, Di dos, nos tin e control cu ta bini y di tres, nan por influencia nanotecnologia den nos curpa. Entonces e tres peligronan ey ta biniendo na mundo awor akinan. Y ami tambe ta un parti di e gruponan cu lo bay protesta contra di esey pa hendenan tambe sa dikon nos tin ku bringa i no akseptá 5G den nos bida. Esei tabata loke mi kier a bisa. Ok, ke me, um, Roy, uh, ke men manera tin Lisha Chacuto ta bisa, bo por weiger di tuma 5G? Komo un persona no tin niun efèkt den e sentido einan ku si bini bo a misa un mast den unda bo ta biba. Pasobra e diferensia entre 4G ku 5G ta ku pa 5G mester mas antena, mester bone e pasobra e e no tin e bereik grandi asina manera 3G òf 4G. Dus si bo weiger òf no weiger unda bo ta biba den bo bario òf den bo komunidat si bini 5G e ta bai afektá bo linksom rechtsom e ta bai afektá bo. Dus asta si bo weiger bo telefon mi no sa si esei ta posibel lo bai dependé di ki ta e carrier ku bo tin manera si bo ta bai pa AT&T, Vodafone, Verifone, Dios sa. Dus esei por ta bo por bai rond di esei pero bo no ta skapa e radiashon ku lo bini den tur e siudatnan. Esei úniko manera ku nos por stòp esei ta dor di organisá riba basis médiko ku esaki nos no por akseptá esei, manera as na Suisa. Esei ta e úniko manera ku nos por bai stòp e kontrol akinan. Ok, ok. Um, aki na Mahaña, Roy Mahaña, un app privá, pasobra e persona ke hasi un pregunta, anto esaki ta e, e pregunta. E tin dos luna kaba ta oriná sanger. Kiko por ta e síntoma ku e persona aki ora ku e oriná, e ta oriná, den su orina tin sanger? Hende muhé o hende hòmber? Hende hòmber. Oh oh, ok. Ta asina ki nan ku hende hòmber si nan ta oriná sanger esei nunka no ta bon. Ta un, e por ta algu masha inosente mes, por ta manera un polip. Nos tin bia nos tin un den e blaas nos por tin un polip, anto e polip tin bia ta krese e ta kuminsá sangra, anto nos haña sanger hopi kòrá ta bini afó. Dus esei ta un un parti, pero e tambe por ta un otro kos den e blaas ku ta pasando. Si no tin doló kuné, bo bisa si tin doló bo por pensa tin bia di un infeksi, pero si ta puramente sanger e por tambe ta algu den e prostat, e por tambe ta un pa bisa un zweer den e blaas, por ta diferente kos. E úniko manera pa saka afó ta pa hasi dus bai un uroloog. I seka lokual tempu mi tabata studia pa bira dòkter, nan ta bisa Si ku hende hòmber inmediatamente un kos bo ke warda i spera ku lo kita. Tin un kos bo por hasi ku si esei yuda, ok, bo no tin di bai dòkter, pero bo no tin masha p'e mas lie bo bai mas mihó. Tin un remedio homeopátiko ku yama Thuya. Anto Thuya bo ta skibi T-H-U-Y-A i bo ta buska un lokual nos bisa un verdunning ku ta D30, dus 30, D30, Thuya D30, bo por haña na tur, como yama ku drogisterij, bo por bestèl hasta via di websites, etcetera, etcetera. Si bo tuma Thuya un dia largu, ban bisa kada ora un korrel, un tablet òf un druppel, si e sanger stòp, nos sa ku ta un polip. Si e sanger no stòp, no ta un polip. Esei ta un tèst ku mi a usa den mi praktijk masha hopi mes. Anto si ta polip tambe mi ta manda hende bai uroloog anyway, pasobra por ta bo no tin unu polip, pero bo tin mas polip. Anto ora nan bini bèk, ora mi ta laga nan kontinuá ku Thuya si ta polip. Thuya hopi bia ta kura polip den e blaas tambe. Dus esei lo mi purba, Thuya, anto D30, anto tum'é pa un dia kada ora un par di druppels of tablet of korrels, anto e dia siguiente si e sangramentu stop, e ora bo sa ku ta polip, i asina si tin un chèns ku e sangramentu no bini bèk, pero asina si e bini bèk bo tin ku bai dòkter pa laga hasi un tèst na uroloog. Esei lo mi ta mi aviso ora. Pero Roy, bo ta papia di polip. Ma kere polip bo ta hañ'ele den den bo tripanan. Ke men bo por hañ'ele den orinekanal tambe. Den e blaas mas tantu, no den orinekanal mes, ma den e blaas paden por tin polip den e slijmvlies. Dus polip hopi bia ta un uitstulping di e slijmvlies ta. Dus e unda tin slijmvlies, técnicamente nos haña polip. Dus e blaas tambe tin. I mi mes tabatin, anto e motibu ku mi sa bon, pasobra te mi ta studia homeopatia, anto nos mester a buska un remedi pa nos mes. A mi a tuma Thuya, anto pa un dia mi tabatin sangramento, anto a bini algun slijm afó, anto ora mi a check, nan a bisa mi, a mas bisa ku mi tabatin polip den mi blaas, pero ora mi a tuma Thuya no a bin bek nunka mas. Dus dor di esei mi tin un un eksperensia personalmente tambe ku den praktijk mi a bin kontra mas hende ku mesun problema. Ok. Awor e e polip di tripa mi ami sa ku mi sa di dos tipo, tin tin e polip manera en forma di un paddenstoel, anto tin esun plat manera un un schotel. Awor den den orina tambe e ta mesun kos? Anto No, e den por ta blaas maligno? Sí, maligno semper tin un chèns. En generalmente ban bisa den blaas bo no ta haña tantu polip maligno. Ta hopi bia ta gewoon goedaardig. Esei ta e bon nieuws ku tin einan. I anto hopi bia den e blaas bo tin mas ban bisa manera e paddenstoel. Bo ta haña tantu e otro tiponan. Anto e otro tiponan hopi bia ta esunnan mas kwaadaardig. Bo sa dus e paddenstoel hopi bia ta gewoon uitstulpsel di e slijmvlies. Dus in het algemeen no ta kwaadaardig. Ta djis un, na manera mi sei, un benigne tumor. Dus esei ta e chèns den blaas mas tantu. Pero tin blaaskanker tambe, pero e ban bisa na e ora e blaaskanker kuminsá sangra ta un vergevorderd stadium kaba. Pero p'esei nos mester semper chèk pa mira si ta unu òf e otro, pasobra hopi biaha bo por, si bo ta na tempu, bo por prevení problema. Si bo warda mucho, e por bira pió, anto por haña uitzaaiing den bo kurpa, anto e ora ei bo ta bisa bo nos ta nog verder van huis, na modo di bisa. Korekto, korekto. Rudolf, segun mi, bo kier a hasi un pregunta? Sí, en verband ku e 5G, no? Komo suidadano, Dòkter Roy a bisa ku medisch, medische wereld por bringa e 5G. Nos komo suidadano, kon nos por bringa 5G? Pasobra ku 5G, manera Dòkter Roy a splika, bo tin antena ke men nos ta wòrdu exposed to it one way or the other. Si nos tin telefòn, si nos tin e telefòn 5G òf si nos ta biba rònt di antena di 5G, nos ta haña exposure di e 5G. Si mi a komprondé bon. Dus awor aki kaba, a lo menos na Merka, mi ta sigur na Hulanda, 5G ta den full, nan ta deploy 5G left, right and center, i manera mi a komprendé na juli, tur kos ta wòrdu afgerond pa 5G. Dus komo siudadano, kiko nos por hasi? Bo bai na bo provider, bo bisa Verizon, bo tin un telefòn nobo, e ta asta na bo un korting si bo tuma riba e 5G, pasobra ku e ta tera yen bundle ku yen kos pa duna bo e oportunidat di subi 5G. Awor, Dòkter Roy a bisa, manera mi a komprondé, ku bo tin e nano effect, bo tin e facial recognition, ke men 4G tambe tabata danino pa nos tur forma. Dus e kos aki ta gewoon mas pió e ta bira, tur ya nos tin e eksposhon kaba di 4G. Ke men, komo suidadano awor aki, kiko bo por rekomendá mi òf bo por bisa nos por hasi short of bisa mi no ke 5G? Right. Ok, dus nos tin komprendé un kos. Ora nos papia di frekuensia, pasobra tur kos ta frekuensia, ok? Dus nos tin hopi hende no ta komprendé ku nos hende humano tambe ta frekuensia nos ta, ok? Bo tin frekuensia i vibrashon. Anto bo wak frekuensia, nos frekuensianan ta wòrdu afektá. Ma meskos ku awor ki nos tin den, ban bisa ku audio nos tin noise cancelling phones. Ki ta un noise cancelling no phone, headsets? Esei ke men tin un sorto sistema den dje ora den e headset sierto background noise por wòrdu neutralisá dor di traha un frekuensia ku ta ban bisa neutralisá e otro partinan. Dus mi mes, por ehèmpel, den nos tin tin diferente kos ta bai bini ku ta bai balansá e 5G. Manera mi mes tin riba mi telefòn, mi sa si bo por mira, aki tras tin un un chip akinan ku ta balansá e e efektonan di e telefòn. Esaki no ta 5G ainda, pero 5G bini, tambe lo nos tèst esei. I tin awor kinan tambe a bini a sali afó un otro kos ku m'a tèst ku ta traha spesífikamente pa blòk 5G, por esaki nos tin unda nos ta drumi, pasobra den dia ta oke, pero ora bo ta drumi e ora bo ta mas vulnerabel, ora bo keda protegá. Tin otro kos ku nos por hasi, e e kos mas barato pa protegá bo mes ta un piedra ku ta bini di Rusa, Rusia, esei yama shungit, ta S-H-U-N G-I-T-E or shungite na ingles, shungit na hulandes. Anto shungit, segun mi, ta un meteor, meteor, mi no sa si mi tin e aki na. E ta un piedra pretu, pero e tin un otro koolstofverbinding ku tur kos ku tin na riba tera akinan. I segun mi ta un meteorit ku a sali òf un asteroid ku a dal den un seru einan i nan ta produsí e e piedra pretu kinan, anto esei ta protehá tambe kontra electromagnetic fields. Dus e úniko kos nos por hasi, si nos no por hasi nada, nos no por stòp e, e next step ta pa protehá nos mes. Anto dus tin e diferente teknologia, esun mas barata ta shunghit, bo por hañ'é tur kaminda riba Amazon, bo check bo ta mira nan tin nan gepolijst of gewoon den piedra mes. Anto bo por pone den bo kas, nos tin e por ehempel den tur e kambernan bou di e kama, nos ta pone dus algun di e piedranan akinan, dus ora bo ta drumi, nos a test esei tambe, bo ta drumi den un un cocoon unda ta free of electromagnetic fields. Dus esei nos por hasi pa proteha nos mes. I e shunghit ta asina barata, no ta un kos ku bo ta paga hopi sèn p'e, ta un kos mi lo rekomendá tur hende ku ta wak si bo ke kos mas sofistiká. Ah, ok, bo tin esei kaba, ok. Ya, dus nos tin buska e tipo di kos pa proteha nos mes k'esei. Oh, esei, pero, pero, pero Dr. Roy, pa mi follow up, esei ke men amor i papia, bo tin ku kana ku bo piedra na bo kurpa, anto paso kòrda bon, si bo tin bo e bo kama, bo sali for bo porta dilanti, bo ta dal bo atrobe pafó paso bo no tin, dus ta algo konstantemente den bo pòtmòni òf rònt di bo garganta bo tin. Ja, ja, ja. Dus Esei, na bo tin diferente forma, bo, korekto. Bo pon den forma di un armband, bo pon den forma di un hanger, bo pon den forma ku bo por plak na bo telefon. Dus ta bini na diferente forma. Esaki mes ta ta na mi telefon e ta. Dus ora esaki no ta protehá mi telefon so, si mi ta karga mi telefon riba mi mes, mi tambe ta den e protective field einan. Pero nan tin di shanki tambe, por ehempel, bunita colors, bo sa hangers, tipo di kosnan ku bo por tin ku bo tur kaminda ku bo ta bai. Esei lo sigur sigur ta un punto di atenshon. Dus nos tin e unda nos ta drumi ta hopi importante, nos tin e tambe rond di e router di di wifi, anto riba e e aparato ku bo ta usa hopi. Eseinan ta e kosnan mas mas importante. Okay, mi tin tambe riba mi computer. No, no tin un sistema ku nos komo hende por hasi algu ku nos mes energia di di por ta vibreer di un otro un um, altura bijvoorbeeld ku nos por proteha nos mes di e sistema ei? Bo tin komprendé ku nos tin nos mente ta poderoso. Ta mi ta bisa bo, si bo train bo mind, no tin nada mas poderoso na mundo. Bo por kura bo mes di kada sorto di malesa djis pa train bo mind. Dus Gedachte is krachtig. Gedachte is krachtig. I e úniko problema ta bo mester sa ki bo tin ku hasi. Ban pone asina kinan ku bo por un nan tin tin un kos ku yama grounding. Dus ban bisa grounding ta unda bo ta visualisá ku bo pianan tin wortels, radishi ta krea den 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 aarde, den tera, anto tur e energia negativo ta bai via di bo pia den tera. Dus esei nos yama un sistema di grounding. Esei bo por hasi ku visualisashon. I si bo train bo mes, e ta bira un kos outomátiko. Ku hopi hende no ta komprendé ku bo por djis dor di meditá kita tur kos negativo di bo kurpa. Dus nos ta mand'é den tera. Anto e ora tambe bo ta laga e Aba misa moeder aarde meneer mi tia mi mama di tera lag'e manda energia bek pa balansa bo kurpa. Dus ami ta manda den tera tur kos ta negatif anto tera ta manda bek un energia berde ku ta kura mi kurpa. Ma ma siña hende hopi hende e tipo di meditashon i visualisashon akinan pa kura tur sorto di malesa pero tambe pa proteha kontra di energia negativo rond di nos. I nos ta papiando solamente di telefon, wifi, di ti kos. Pero tambe por ta hende, por ta bo ta den un kaminda den un, ban bisa, diferente edifisio tin diferente energia. Dus si bo bai un kaminda unda hopi hende a wòrdu matá òf hopi kos kruel a pasa, tin un energia negativo einan tambe. I awor ki mi ta trahando, mi ta hasi research riba un aparato nobo ku ta a bini awor akinan di Alemania ku yama Healy. Anto Healy tambe por scan bo kurpa riba energia negativo, riba 5G, tur e tipo di kosnan, i e por balansá atrobe e energianan akinan. Dus, pero nos mente nos por hasié, nos por hasi ku aparato, nos por hasié ku shunkheat, i tin mas kos ku por balansá nos energia, pero bo tin rason ku nos tin e poder pa hasié pa nos mes. Pero e ta E ta puntra pa nos di training, dus lokual lo mi hasi. Bo ke hasi na manera kinan? Pa hasié den meinta, hasié na ba misa despues di lunch i promé ku bai drumi pa bo ground bo mes, bo konektá ku tera. Esei ta yuda tremendo tambe. Dòkter, Dòkter Roy, Meditashon ta algu ku ta wòrdu papiá di dje rònt mundu i mi ta kere ta un kos, no ta kos dje awor aki, kos di hopi hopi tempu kaba. Pero pa hende ku tin ADHD, meditashon ta e kos di mas difísil na mundu. Pasobra ku mi ta bisa bo di di eksperensia personal, mi ta kere den meditashon, mi a bai lès di meditashon, pero e tabata e kos di mas difísil pasobra ku n'e momento ku bo ground bo mes, ku bo kuminsá ta ketu rònt di bo, e mente di bo ei ta pió ku Coney Island. Pasobra ku ta masha, ta riba un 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 wiel bo ta ku maske bo kuminsá pa diesinku sekonde, pa binti sekonde, bo purba di ground bo mes, bo purba modo di focus bo pensamentu. Mira aki, den bo kabes un eksplotashon tin di tur sort di kos. En esei, Dòkter Roy por bisa mi ku tur honor i rèspèt ku e kos por wòrdu overkom i mi ta kere por, pero e ta hopi difísil pa un hende ku ta ADHD. Sigur, sigur. Ya me kiko ku bo ke, pasobra ku un tin muzik, un tin, aki na Merka tin masha meditashon mes sofistiká ku ta wòrdu kombiná ku ehersisio ku mi ta kere den dje, ma kombiné ku aromaterapia, mas ku aromaterapia, ku kiko kiko, den e kabesa aki ta hopi kos ta skiet bula bai bin mes. Bo ta papia di Ma net a 15, stuiterbal mes bo ta. aki den ta 15 G tin. Dat is gewoon de waarheid. Dus si nos por honesto ku otro, Okay, bon. Mi ta rekomendá tur hende bai buska meditashon paso e ta traha i ora bo ground bo mes, mi ta 100% kere den dje, pero nos mester tin un klas espesial pa hende ku ta ADHD. No. Ok, laga mi kuminsá. Tin ku medishon tin diferente problema ku ta pasa. Tin hende ta kai na soño, dus nan ta meditá, bom, nan ta desparesá. Esei ta e otro banda. Bon, pa pone kos den den e kontekst, bo tin komo di mi mes tambe a wòrdu klasifiká komo super ADD, ADHD, tur e kos di label, ma e fe dia mi tabata yòn, Hasta ku nan bisa ku mi no por studia, mi no por focus, tur e tipo di kos. Dus esei ta un un parti. Na otro parti tin ku den mi tabatin e suerte ku m'a bai, nan a manda mi judo for di e momento mi tabatin seis aña. Dus awor ku mi tin 66, bo bisa mi ta den meditashon pa 60 aña. I mi por bisa frankamente m'a purba tur sorto di meditashon i tin diferente ku ta traha mion ku otro i lokual nos tin ku komprende ta si ta lo siguiente, tur kos ta un training i pa tene bo atenshon riba un punto ta un di e trainingnan spesialmente pa hende manera nos, Rudolf, ta un di e training mas duru ku tin, pero Tin dos dos of diferente kos ku nos por hasi. Unu ta ku tin un di e bon kosnan ta bini awor ki mas i mas aparato ku ta por pone nos serebronan bai den lokual nos yama theta brain waves. Nos tin, ora nos ta, ban bisa awor ki nan papia ku otro nos ta pone atenshon, nos serebronan tin beta brain waves. Eseinan ta esnan mas lihe ku ta eksistí. Dus mas nos focus, mas nos ta tin beta. Pero ban bisa nos bai afó, nos bai kana den naturalesa òf nos bai nos bai jog, dus òf nos bai wak un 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 sine, nos skucha muzik, nos ta kuminsá to relax, anto ora ei nos nos serebronan ta bai den alfa. I ku training nos por bai den theta i despues theta ta bini delta, anto den delta mayoria hende pega soño kaba. Pero komo hopi hende kustumbrá ora nan bai drumi bo ta bai di beta, alfa, theta, delta, Ku ora nan ke bai meditá, nan ta skit di beta, alfa, den teta, delta pega soño mesora. Pasobra nan a wòrdu kondishoná, ora nan relahá nan ta bai drumi. Entonces esei ta un refleks. Lokual ta mas importante ku meditashon, pa hende ku ta hiperaktif ta visualisashon. Ami ta siña hende promé visualisá. Visualisá, bo ta kuminsá ku visualisá, por ehèmpel, imaginá bo mes ku bo ta un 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 palu ku bo tin radis bai den dje. Esei ta unu. I foral nos ta train mucha tambe den e kosnan. Dus nan imaginashon ta mas easy ku train. Purba ku mucha pa bai meditá ku nan. Nan no por ni sinta ketu, oke? Dus di dos punto ku nos ta bai siña hende ku ta kuminsá ku visualisashon, di dos punto ta e yama progressive relaxation. Progressive relaxation ta unda bo ta span aan, por ehempel, bo muskulonan di bo mannan, di bo brasanan, despues bo a bisa bo lomba, bo pecho, bo pianan, anto despues bo a meditá. Esei ta un training. Awor, lokual m'a bin saka afó, ku tin un otro manera, anto nos yama esei passive meditation. Passive meditation, bo por yama e tambe guided meditation. Dus mi tin masha hopi CD mes, òf bo a mira awor ta MP3 nan ta yama nan, unda ku bo ta tende un stem ta guia bo. Anto bo ta djis sigui e stem. Bo ta, bo ta, bo, bo aandacht ta kita bo unda, bo ta kaminda, bo ta kuminsá pensa, ah, mi tin ku bai hasi kiko kiko, bo ta bolé relahá, bo ta tende e stem. Bo ta bolé bai, dus bo ta bai, bo ta distract i bin bèk. Anto mi a bin saka afó pa mayoria hende esei ta mas fásil ku ora nan purba bai meditá nan mes, pasobra esei ta tuma mas tempu pa train i bo ta ku un guided meditation bo tin e ban bisa e aventahe ku bo por skohe kiko bo bai traha riba dje. Por ehèmpel nos tin meditashon pa traha riba éksito, riba salú, riba den bisa law of attraction. Dus esei ta un forma wis di self hypnosis tambe ku ta hopi hopi efektivo. Pero manera bo a bisa Rudolf ta pa hende ku ta hiperaktief e por ta difísil. Pa mi mes ami no ta meditá pa bai den silensio. Ami ta meditá pa konektá. ku nos a bisa ku mi higher, mi spiritu, kon nos yama e mi higher wisdom, mi consciousness. Ami ta buska informashon den universo ku mi ta trese pa mi mes. Anto esei ta pone ku mi ta masha kreativo mes. Mi a skibi 88 buki, mi ta mata mas ku 100 diferente kurso, pero e informashon pa un gran parti ta bini ka for di universo. Dus pa un hende manera bo, ami ta kere creative connection lo ta un forma mas easy pa bo siña i e ora einan bo por us'é tambe den un manera mas práktiko dor di un poko di training den esei. Oké? Ma awor Roy, Danki. e e e parti di meditashon ta mas mihó bo bini ku loke nos ta yama na hulandes vocale klanken, un di un dje konosínan, un un di nan ku tin hopi hopi kracht ta e ohm. Esei ta yuda bo tòg mas lié pa bo pa bo drenta trankilisá den e meditashon. Ok, bo tin ku Si bo usa usa vocale klank anto. No, sigur, sigur. Pasobra tin diferente. Sí, sí, esei ta un manera. Pero bo tin ku puntra, laga nos puntra nos mes dikon nos ke meditá. Ta kiko ta e rasonnan pa meditá? E rasonnan pa meditá ta pa sali for di lokual nos ta bisa e busyness, e e e e constant go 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 go, e drukte. Esei, esei lokual ta un di e kosnan ku ta tuma nos energia. Nos no tin un reset, un computer bo por reboot. Nos no ta reboot nos computer mas. Dus, henter e intencion ta pa yega den e alfa ku teta. T'esei ta e único kos nos tin mester pa haña tur e beneficionan di meditacion. Anto no ta mak uit ki metodo bo ta usa, si bo ta usa un mantra, ban bisa un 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 manera bo tin, ku e kos ei, tin tipo bo ta usa mantra, bo ta djis bisa un mantra, Om a namin, o a namin, o a namin, òf bo ta bai den Om, òf den un otro kos asina kinan. E ta pa kre krese, no, pa krea un situashon unda bo no ta pensa aktivo. Anto ora bo ta baha e hersengolvennan. Dus pa tin hende ta muziek e ta, tin hende skucha muziek, un otro hende ta kore, den korementu nan ta yega den un un ritmo, pa un otro hende ta vibrashon, por ehempel bo por bai tin bo por tuma un waterbed, anto pone speaker bou di dje, anto pone vibrashon di diferente kos den dje, bo bai den trance dance, bo ta yega den un trance. Dus henter e idee di meditashon ta pa nos tin por lo menos dos bes pa dia un break. E voordeel di esei ta ku bo ta slow down time. Dus nos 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 ta go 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 go. Anto den e ora nos ta den go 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 asina ke nos ta gasta mas energia, nos no ta drumi asina deep mas. Anto dor di esei nos ta, nan ta bisa den ingles, you're burning the candles on two sides. In feite nos ta degenerá mucho mas lihe. Dus ki forma nos haña ku ta bon pa nos, si ta guided meditation of om, tin e bo tin ku test diferente kos. Te ora bo haña kiko ta traha pa bo. Pero e e e punto mas importante ta pa bo kuminsá por lo menos ku sinku minüt di mainta, sinku minüt por ehempel despues di lunch. Ami ta meditá por lo menos dos bes pa dia. Despues di lunch time mei ora anto mainta mei ora. Anto kesei mi ta totalmente niun sorto di stress, niun hende no por hasi mi loko, nada no por hasi mi loko pasobra mi ta reboot asina i mi ideanan ta keda bini. Pero om ta un manera bunita pa medita, masha bunita mes. Tambe hasi ehersisio tambe ta bon, ora bo kaba ku ehersisio bo train duro, Lay down anto ora ta mucho mas fácil pa meditá ku ora bo a misa bo purba ora bo ta druk bezig ku hopi otro kos. Dòkter Roy, no pa not to beat a dead horse, pero mi ta kere, mi ta kere ku tin oportunidat grandi pa un ADHD component di meditashon pasobra Dòkter Roy a bisa ami ta bai float akinan na Merka na mi estado mi ta bai float. E float ta e dok loke Dòkter Roy a splika bo tin e muziek den e awa mi ta bai den e kupel e ta sera mi bo visualisatie ok mi ta trese mi kurpa down ku masha bon mes mi ta sinti mi na e momento ei kaminda ku m'a sali for di e e laga nos ban bisa e hansha ku op een gegeven moment henter mi kurpa ta relehá pero ta na e momento ei mi kabes ta bira loko pasobra den e stilte ei. Tur kos ta kuminsá kore. Pasobra ora bo ta engage, kòrda bon, no, wara, ora bo ta engage, ok, bo ta bai, ora bo ta ADHD, bo ta, bo ta konta riba dje van A na B na C na D, correct? Dus, ora bo hinkami den e estado di hipnosis ei, ketu ei, ora bo tin mas pensamentu ku nunka. Ok, alright, no, ok, lokual bo tin ku hasi ta ku bo tin ku siña pa visualisá e pensamentunan aki manera balloons. Bo bo ta mira nan i bo ta laga e bai. Lokual nos tin ku train ta den e bisa e poder di laga bai, manera di bisa to let go, te loslaten. I esei ta un tweede, ban bisa e segundo parti di e training, pasobra tur hende tin e pensamentunan, pero si bo a no duna nan atenshon, bo bira, nan ta bisa na ingles, you become the observer of the thought, but you are not in the thought, you're not following the thought, you just observe the thought. Dus esei ta esei ta e parti segundo di bo training pa bira the observer. I oh, tin un anto lag'é bai. Pero no lag'é, nan bisa, seduce you to play with it. Bo ta komprende? Esei ta e siguiente parti di e training. Well, that's the difficulty you have in trying to separate yourself from the thought, because once you reach peace, now you're enslaved to the thoughts. Rudolf, laga nos bai na un punto hopi hopi fundamental. Anto e punto ei ta, ta ken bo ta? Who are you? Esei ta e pregunta. And why are you here? Bo ta komprende? Dus, un bo meditashon tin ta us'é pa e simpel kos ku e ta bon pa bo kurpa. Pero si bo bai un nivel mas haltu, e ora bo ta bin konektá ku bo mes, bo ta konektá ku bo mes esensia. Anto, ami no ta kere den spiritualidat, pasobra hopi hende pensa spiritualidat ta un kos. Spiritualidat, tur hende spiritual. E pregunta ta, are you aware or not? Are you awake or not? Pero no ami ta mas spiritual ku bo òf mas ku otro hende. Zero. Nos tur ta mesun kos. Pero tin hende mas aware. Dus e pregunta fundamental tur hende tin puntra su mes, ken mi ta? Di kon mi a bini e planeta akinan? Ki diferensia mi bin tra mi bin hasi akinan? Anto si mi bisa bo, ora bo bai meditá, bo kuminsá puntra e pregunta aki over and over, e ora bo ta duna intenshon na bo meditashon. Bo ta komprendé? Hopi hende meditá pa meditá, pero meditá ku un intenshon. Pasobra ora einan bo ta mira ku e universo ta bai reakshoná, por ta no den e meditashon, por ta despues di e meditashon, òf por ta den un soño, òf por ta den un momento, bo ta un eureka moment. Bo ta komprendé? Òf pasobra e universo traha ku sinkronisidat, ku synchronicity. Bo ta sende televishon òf bo ta skucha un podcast, einan e kontesta bini ku bo ta buska. Porque dus, forget kiko ta pasa den bo kabes. Let it be. Pero kuminsá awor ku un intenshon, anto puntra preguntanan, anto e preguntanan ei ta bai haña un kontesta. Anto ora ei no ta por ta no na e momento kinan, pero e kontesta bai bini, one left or right. I esei a kambia mi bida kompletamente. Dus mi a bin saka afó, por ehèmpel pa mi mes, ku mi tarea no ta mas pa ta dòkter. Mi tarea bira awor akinan, e mishon ku mi ta tuma riba mi mes awor akinan, ta pa awaken humanity. Pa awaken Asina nos hendenan konsiente. Ser humano konsiente. Eksaktamente. Korekto. I ta tarea Korekto. Muchu mas grandi ku un dòkter òf bo sa duna workshop. Ta awaken people. Sa ku i hopi hende no ke bira awaken. Niun hende no ke. Nan ta skòp. Nan ta interesá. No, klopt. Pero nos tin ku planta e seednan. Nos tin ku kuminsá pone nan den nan kabes. I anto pasobra si nos no lanta for di soño, e podernan grandi na mundu ku tin awor akinan, lokual nos a haña un taste di dje ku COVID-19. Nos a mira un Bill Gates, nos a mira ki ta pasando, nos sa awor akinan ku nan tin un agenda. Pero ki nos bai hasi mañan? Nos a sigui ku nos bida atrobe manera nada no a pasa? Pasobra nan si ta sigui. Dus no ta solamente nos tin awaken, nos tin ku bira proaktivo tambe, nos tin bira parti di e awakening pa forma grupo, pa papia ku otro i manera nos tin e gespreknan akinan pa nos bira mas konsiente. Anto ora e mundu por kambia. I e ta kuminsá ku meditá riba nos bida. medita loke ta pasando, kiko ta e mensahe pa mi den tur e chaos ku ta pasando awor akinan. Sigur, sigur. Jennifer tin tin un pregunta cayente, cayente. No, mi mensahe ta cayente, pero mi tin un pregunta tocante tur e cosnan. So, meneer Lynn Taggart ta papia over di collapsing the field, ora bo te bijvoorbeeld den un meditacion cu bo ta bira solamente awareness. Ke men, wanneer na ingles bo tin awareness y consciousness, na hulandes ni na papiamentu mi no ta haña e distincion di e dos palabranan. Pero laga bisa bo ta awareness, anto den ora bo ta solamente awareness, ke men bo no tin bo curpa, wanneer ora bo ta morto bo no tin curpa, bo no tin wowo, bo no tin orea, bo no tin boca, bo no tin nada, ke men bo ta solamente un awareness. Anto si laga bisa den nos bida nos por bira e awareness ei ku bo ta collapse the field, anto mi ta bisa hopi hende ku por drenta den e estado ei nan no por huntu bisa ban laga nos collapse the field to something else. Ok, bo ke men collapse e field pa mundo? Pa, sí, pa, pa, pa mundo inter. Ke men no pa bo so ku bo ta bisa awor aki mi ta bai krea algu otro. Paso aparentemente nos tur huntu a krea un kos riba mundo awor aki, e covid bijvoorbeeld. Anto mi ta puntra mi mes si ta asina bèrdat ku ora nos stay den nos awareness, solamente esei lòs di nos kurpa òf ku nos no por bisa ban kambia e situatie pa nos? No e komo debo. Alright, nos ta bai awor kinan den un parti hopi avansá, ban pone esei kinan. Bo tin bo tin komprendé ora nos no ta den kurpa, ken nos ta? Bo ta mira, nos a bini den un mundu unda nos a wòrdu poné den di krea, kere sierto kosnan pa ta bèrdat. Dus nos a nos a wòrdu nasé den un ilushon di lokual ta. Bo tin komprendé ku tur kos ta frekuensia, ku ta no, lokual mi ta mira, mi ta mira bo, mi ta tende bo, pero en realidad ta un frecuencia bo ta, ta mi cerebronan ta decode e e bo bisa e e trillingennan den den aire mi ta decode y den mi cabes mi ta traha un e audio gedeelte. Mi wowonan ta decode locual e frecuencia ta drenta y den mi cerebronan bo ta existi. Pafó di esei no tin nada. Bo ta comprende? Dus ora nos ta conecta cu e cuerpo humano, nos ta drenta den un ilusion cu kico ta kico ta kico. Nos ta den un ilusion cu tin bon y ta malo. Nos tin ilusion cu nos bira mal. Si mi bisa bo cu nos ta asina poderoso cu nos no tin ora di come ni bebe nada, Esei ta un otro geloof nos tabatin ku kibra. Dus paso pa paso nos tin ku kibra tur e kosnan nos ta kere ku ta bèrdat pa amplia nos, ban bisa, nos consciousness, nos awareness. Pa, por ehempel, si mi bisa un hende ku tin kanser, bo por kura bo kanser, terwijl dòkter ta bis'é bo ta muri den tres luna. Ta ken bo ke kere? Bo ta comprende? Entonces, si e persona ta kla pa kere den su mes, den su poder, nos por yud'é pa kambia esei. Dus, ah, bo mester opa papia di awareness, consciousness, collapsing the field. Ki parti di bo ke collapse the field? Bo ke collapse pa bo mes, bo collapse pa mundo, pa si mundo tur hende bini kinan pa siña un kos, ta ken ami ta pa bisa bo, bo no mag siña. N'e manera bo a skohe pa bo siña. Bo ta comprende? Sí, pero esei tambe e yori ta bira un pregunta di mi ku si laga bisa e kos ta un kos ku mi sa puntra hopi, mi teki nana, mi no ta eksperensiando ken mi ta di bèrdat. Ta un kos ku lo lo mi ke sigur di eksperensiá ken mi ta di bèrdat pasobra maya mi nòmber di mi mama ku mi tata, e kosnan for dia mi ta chikí nan hinka den mi kabes nan tei, mi sa ku eseinan tei. Pero si laga bisa m'a bin inderdat riba mundu pa mi eksperensiá un sierto kos, ke men pa mi eksperensiá lokual m'a bin pa eksperensiá, e ora ei ta kon mi ta bisa, hey, awor aki mi no ke eksperensiá e kos ei mas, mi ta kla kuné, mi ke sigui bai na un otro un eksperensia. Anto, ta e koe mi ta puntra mi mes, pasobra e ora ei bo ta bisa, hey, bo tin. E kos t'ei den bo, ta ei den bo t'ei keda, un tin un salida mas pafó. Te ora bo muri, bo bolbe bin bijvoorbeeld bek riba mundu pa No, bo hasi let me stop otro. on that. Let me stop on that. Mhm. Let me, Camille, mi no ta pretende di sa tur kos, mi ta pretende di sa hopi. I komo eksperimentá mas hopi mes, m'a keda porque 6 luna sin kome, sin bebe. Bo ta yega den un, ban bisa, un lugá unda ku se yama enlightenment. Kompletamente bo ta puro amor. Dus pa mi eksperensiá esei. Pero ora mi tabata eksperensiá esei, no tabatin nada pa mi pa hasi. Mi no tabatin un drive, mi no tabatin motivashon. I was just being. Bo ta e diferensia? Dus, tur kos bo ta eksperensiá, ta un parti di kon bo ta na mundu akinan. Pasobra t'abo a skohe unda bo a wòrdu nasí, abo a skohe ku ken bo ta wòrdu bo ta kria. Dus, na un momento bo bira mas konsiente, lokual bo ke puntra bo mes ken mas mi ta, òf ken mi ta en berdadero. I esei bo ta kuminsá riba un otro eksperensia. Anto, e úniko manera pa esei, ta pa buska un kaminda unda abo ta sinti ku bo ta resoná kuné. Por ta meditashon, por ta pa bai riba un quest, por ta pa bai ser den un ashram pa un aña, por ta pa bai den silensio, por ta bai hasi yuna pa 40 dia. Tin mas hopi manera pa eksperensiá, pero promé pregunta ta, ta kiko bo ta buska? Pasobra lokual bo ta buska, ta bai pone unda bo ta bai. Bo ta komprondé? Mhm. I ami puntra mi mes kiko ta mi mishon. Tur lokual m'a hasi promé ku esaki, tabata parti di mi eksperensia ku awor mi por bai hasi, lokual mi tin ku bai hasi awor. Pero mi no por a kuminsá 10 aña pasá. Pasobra mi no tabata konsiente na e momentonan. Dus ora e momento yega, i nan ta bisa, the moment you are ready, the teacher always appear. And the teacher por ta un buki, e por ta un workshop, e por ta un persona. Bo ta komprondé? Dus bo ta wòrdu guiá, gewoon na unda bo tin wòrdu guiá. Bo no por forsa pa wòrdu guiá. Bo por habri bo mes pa wòrdu guiá. Anto, e úniko kos bo tin ta opservá. I wak ku kiko bo ta re, bo tin resonance with. Kiko bo ta vibra kuné i bo ta sigui bo kurason. Bo ta sigui bo intuishon. I ora nan bo ta bai di mes unda bo tin ku bai. Pero bo no por forsa bo mes. Bo ta komprondé? Si, ma It comes as it comes. No por forsa bo mes. No way. Ok. Roy, mi tin un otro hende ta manera popcorn di zeta kayente aki, ku ta Christine. Christine tin un pregunta kayente, kayente tambe. Christine, dal bai. Ok, Roy, mi a kumpra e colloidal silver. Dan zet ik de andere kant op zo. Korekto. Awor, mi no sa kon mi tin ku us'é. Dus mi kisas den un di bo live chats tambe a bisa ku tin bo mester usa 20 druppel, pero den kuantu awa? Esei mi ke sa. Ok. Pero pa kiko ta? Pa kiko ta? Bo splika nos tampoko. Yeah. Tende, tende. Tin problemas tin algun buki, e-books gratis, diferente kos. Esei ta vooral den e periodo di COVID-19. Colloidal silver ta un ta, cuando ta pone silver den awa, anto pone un hoge spanning bij je, anto por krea manera ionen di silver den awa. I ta un kos ku por e bo bisa un forma di antibiótika e ta ku no ta hasi sorto di daño. Dus e no ta, ban bisa si bo tin miedu ku bo wòrdu infektá ku un vírùs, por ehèmpel, right? Lokual ami lo bisa, no solamente bebe, pero tambe, kon se humidify, pone den awa kayente i bo sa adem in pa e bai den bo longanan tambe. Dus si bo tin un infekshon di pulmon, un bo ta tosa, bo ke tambe usa e manera. Tin un oleo aromátiko ku yama tea tree oil. Anto tea tree oil e un otro tambe ta un kos ku por mata vírùs, bakteria i tambe bo pone den awa, anto bo ta respirá si bo tin un infekshon di pulmon òf etc. Tea tree oil solamente mi no ta avisá pa usa interno. Si bo ke usa interno, ta un druppel pone 1 liter di awa. Ami normalmente kombiná un druppel di tea tree oil ku ban bisa 20 òf 40 druppels di silver. E silver no tin algun e, tin un side effect di silver. Si bo tuma demas, bo mustra mi un bottle ku bo kaba di mustra mi. Na mori si bo bebe mitar di e bòter ki tur dia, Bo ta bira blou. mitar di dia bo ta bira blou. Sí. Ok, si bo ke bira blou, ta un bon manera pa bira blou. Mi ta pone kuart mi mester bebe pa mi pa mi funciona. Bo ta bira smurf, bo ta bira un smurf pitufo. Smurf. Bo tin kandidat di un of dos eetlepel. Bo bisa un eetlepel, theelepel, no tin niun sorto di efecto, bo bira smurf. Ok. Sigur, no. Pero si bo kuminsá tosa, bo mester kuminsá tosa, òf bo tin problema di sinus, ami lo tambe dus verdampe. Bo tin manera e humidifiernan ku ta saka manera huma asina kinan, bo ta pone den dje i bo ta kada ora un par di minuut bo ta bo ta respirá den dje, anto ta clean bo sinus ku bo pulmonnan. Esei lo mi avisá. Mi ta tin diferente hende ku a pasa dor di Covid diesnuebe, ku a wòrdu infektá usando esaki so, nan a mata tur e virusnan sin ku nan a bira malo. Dus nan a kuminsá sinti e verkoud òf ku un tiki tosamentu, Nan hasi esaki so kaba sin problema. I bo ta mira tantu hende ta bai den hospital ku problema grandi lo kual mi ta di prome hende algo ku na China kaba. Mi tin mes 60 mil hende na China ku ta sigui mi advis, nunka no ta tin problema. Anto nan ta papia di vaksinashon, nan papia di kiko, tur e kochampon aki na no tin mester, no tin mester. Dòkter Roy. Oh, sigur, Rudolf. Dr. Roy, um, mi, mi ta puntra pa mi, ta po amigo mi ta puntra, no? Um, nos ta bisa, nos tin COVID aki, nos tin olie, nos tin tur e holistic thing ku nos por hasi aki. Laga nos ban serio, mi ta puntra, no ta pa mi, mi ta kere den tur, helemaal niet. Di, di kon anto nos tin 130 y pico mil hende ku a muri, ku por a benefisiá for di tur e olie, ku tur e zeta, ku tur e aluminium, ku tur e kosnan aki, i tòg nos a laga nan muri. Esei ta un kos ku mi ta kere ku kualke hende skuchando lo puntra, pasobra ku ta algu ku ta common sense. Si e kos aki ta un kos ku por yuda corona, laga nos tur bebe, gulié, hunt'é, bebe, biba kuné tur dia. Pero, en bèrdat e hendenan a muri? No, En bèrdat e hendenan a muri? No, no, sigur, no tin hende ku a muri. Awor bo tin dos pregunta, pero esei ta un tópiko diferente. Hopi hende a muri, Anto aki lo a muri anyway, pero nan ta bisa bo por muri with covid 19 of bo por muri of covid 19. Ta dos diferente kos. Bo ta komprende bon? Dus si bo mai wak e hendenan ku ta muri zogenaamd di covid 19, ta hende ku tabatin hopi nan nobenta por siento kaba tabatin un pia den graf. Ok? Dus si nan no muri di covid, nan muri di otro griep of nan muri di otro kos. Esei un, un parti ku nos tin komprendé. Di dos parti nos tin komprendé ku, por ehèmpel, a bin saka afó ku chloroquinin, uh, lokual uh, president Trump a bisa ku ta yuda, etcetera, etcetera, ta yuda den e promé fasesnan di covid 19. Pero Tur esei a wòrdu gestòpt, asta WHO a bisa, nos a stòp tur onderzoek pasobra e kos aki ta, ban bisa, no ta efektivo. Si e no ta efektivo si bo no kombin'é ku zink. Esei ta bèrdat. Pero E idea tras di e kos akinan, en bèrdat, si mi bisa bo, ami a hür un lokual nan ta yama un PR manager. Pasobra na promé instante, ora mi a bin deskubrí lokual mi a bin deskubrí, kon fásil nos por trata e tipo di kosnan akinan, mi a bisa e mundu mester sa. E kos ki mester front page news. Dus mi a paga mi sèn pa hür un PR manager pa pone press release na rònt mundu. Amigo, un magazine ku yama Optimist a publiká un kos di mi press release nan. Sobrá tur a wòrdu afgewezen. Dus, ami ta bisa lo siguiente, No tin belang mas grandi ku nos mes ku no ke pa salba hende di covid 19. Tin belang mas grandi ku ke pa hende wòrdu vaksiná. I nan a gana e bataya aki. Nan pasobra mas ku 45 porshento di hende ta warda riba vaksinashon. Dus, mi a bira rabiá, mi a yora, mi a bira tristu. Pasobra, Rudolf, e mesun pregunta mi a puntra mi mes, mi tin tur solushon, solushon aki nan den mi man. Mi a traha un vaksin homeopátiko pa salba hende di bida. Niun hende no ta interesá. Anto, promé bia den mi bida, mi a bin realisá. ku media en bèrdat ta fake news. Nan ta wòrdu pagá pa bisa e mesun kos over and over and over again. I ora Trump ta papia over di fake news, m'a hari Trump, pero awor ku m'a eksperensiá fake news mi mes, e ora m'a bin mas i mas respèt pa Trump. Pasobra e tabata unu ku a bisa ami ta tuma chloroquine i tur hende a bringa kontra di dje. Pero por lo menos si a bisa hendenan e kinan usa e kos akinan pasobra e pa protehá nos. I tur e dòkternan ku ta usando esaki sa. Na Hulanda un dòkter na Rotterdam a bin sali afó ku ya kura hende ku esei. Ya wòrdu gestòpt, e no mag usa esei. Otro dòkter na Merka, bo haña tur nan riba YouTube, ta bisa ku nan a kura tur nan kasonan ku chloroquine. Nan no mag publiká esei. Nan por perde nan lisensia komo medikonan. Promé bia den mi bida, m'a mira medikonan ku a wòrdu lantá for di nan soño ku a bin realisá ku nan den un prison di e Big Pharma. Ta promé bia m'a mira koki den mi bida. Dus, bo tin rason, e úniko motibo ku e koki no ta wòrdu pasá ta e mesun motibo dikon medisina holístiko no ta wòrdu mas, no ta bira mas grandi. Masha hopi hende m'a yuda ku tur sorti malesa, kanser, alergia, artritis, doló di lomba, tur e mal, miles di hende. Dikon ta asina no ta nos seguro no ta paga? Dikon un mi bisa mi por kura mayoria hende ku kanser si nan bini na un sierto tempu, promé ku medisina destruí nan? Dikon nos no haña un chèns pa prueba esei? Dikon nan nan ta bringa nos? Ta e mesun pregunta. No, sèn ta un ròl no, Roy. Sèn ta un ròl. Nan no por gana sèn ku bosnan. Dus, Dòkter Roy, bo tin live testimonies di hende ku a wòrdu detektá ku COVID-19, ku Dòkter Roy a yuda ku un remedio homopátiko ku ta dispuesto di duna live testimony ku nan a kura di corona dor di tuma homeopathische medicatie. Teka Dòkter Roy. Klopt? Sigur, sigur. Sigur, Dus, sigur. mi por drenta medical center aki bisa nan, yama Dòkter Roy, e ta kura bo dje corona ei within minutes. Mi mi a spera un momento ku mi tabatin un chèns na Kòrsou, un amigo di mi ta den politico einan, m'a bis'é tur e kosnan einan. Pero bo ta mira tambe kon kos ta pasa. E net e amigo ki nan a bira malu, mester bai hospital, nan a bula bai Hulanda, tur e tipo di kosnan ei. M'a ofresé mi servisionan, pero e no wòrdu akseptá. Pero ami, ami tin mi, mi pruebanan, ami ta kla. Manda tur hende serka mi, kada médiko ku bini, mi por papia ku e médiko, bisa nan kon pa kura covid diesnuebe Masha fácil mes. Mi no tin miedu di niun hende. Ja, ke men di mester tuma niun vaccin, Roy. Vaccin, ay Dios. Mi madre, ay mi madre, ay mi madre. Mi ta bisa bo un kos ku lokual ta bini ta bai destruí hende. Ta bai destruí hende pasobra na promé lugá laga nos komprendé un kos bon. Nos tin kaba pa 20 aña nos tin vaksin pa influenza, nos tin vaksin pa flu. Bo ta kere ku e hendenan ku tur ta haña e vaksinnan akinan no ta haña grip, no ta haña flu? Lubidá! Asina kita ku bo chèns pa haña coronavirus si bo haña un grip vaksinatie ta 35% mas ku si bo no tin e vaksina. Kok na prueba sientífiko. Ami ta lo yora pa tur hendenan ku haña vaksinashon. Pasobra otro aña atrobe lo nan bin ku e vaksinashon. E aña despues atrobe. I laga mi bisa bo un kos no ku a hasi mi hopi doló ora mi a bin realisá un kos dikon nan ta pone sierto produkto tóksikonan den e vaksin. Produkto manera merkurio, sèlulanan di baby, di porko, tur e tipo di kosnan ta pone den dje. Antibiótika, bo sa, kosnan ku bo no por imaginá bo ta bai den vaksinashon. M'a bin saka dos kos. Uno ta, bo ta krea hende ku ta bira malu. No, bo mester dor di e vaksinnan ta bira malu. No mesora, un grupo chikito ta bira malu mesora, pero den tempo. Seka muchanan e ta prueba kaba, pero seka hende grandi tambe. Di dos kos ta mucho mas pió. E metal pesantenan ta pone den dje, manera alumino ku merkurio, e ta blòkia nos pineal gland. En e pineal gland ta e parti di nos serebro ku nos mester pa konektá ku nos spiritualitat. Si bo blòkia esei, bo no por konektá bo mes ku bo, loke nos bisa, bo konsiente mas grandi. Bo no por konektá bo mes ku universo. I esei tambe ta un di e motibunan ku a sali afó. Si nos bai mas leu den e rabbit hole nos a papia bia pasá, bo ta bin saka afó ke e elite ku nos a papia di dje, ku ta tras di tur kos, ta satanistanan ta. Ta esakinan ta e mesun hendenan ku ta torturá mucha chikito pa e, pasobra ora bo duna un mucha un shock, bo hasi kos kruel ku un mucha, su pineal gland ta saka un sierto hormoon den sanger i di e sanger aki nan a traha un sort di remedi, anto di e yama adenochroom, bo por buska riba Google, adenochroom, anto e ke esei nan ta tene nan kurpa yòn. Dus tur e hendenan ta den e siklonan di satanistanan akinan ta abusá di mucha pa sakrifiká nan i pa tuma nan sangernan. Ora mi a bin saka afó esei, mi por a yora pasobra ta kiko nos ta bringa? Nos ta bringa kontra vaksinashon, nos ta bringa kontra hende ku ta malu te den nan kor, hendenan ki no tin alma. Anto esei Hopi hende no ta kla pa krea e pa kere den e kosnan akinan, pasobra no ta kos ku nos ke kere. Bo no por kere ku hende asina ta eksistí, ku tin tantu poder, ku nan por hasi e kos Tantu akinan. maldat. Pasé, Tantu wak maldat. wak ke pasa ku e Epstein na Merka, no? Ku nan a mat'é pasobra e tin e adrès di tur hendenan akinan. Ta p'esei nan a mat'é den prizon, e no por a biba. E koki ta bai masha diep. E Clintons nan tur ta den e kos kinan tambe. Dus, bon, na Bill Gates, tur nan ta parti di eseinan. Oh, Dr. Roy. Roy. Oh. Dr. Dr. Roy, Dr. Roy, un otro kos ku nos tur tene ku ta skuchando ku ta kiriba nan a pasa den dje i pa mi ainda ta un misterio. Klaro e pa mi. Dia mi a yega Merka kinanan, mi ta tin dos djente yená ku mi a yena na Kòrsou ku nan a yena ku e load ei. Na momento ku mi a yega, nan a bisa mi saka e kos ei, e dentista a saka tur kos ei afó, yen'é ku un supstansha blanku, bisa mi ku e load ei ta hodido pa selebro. Seis aña despues, nan a saka e kos blanku ku nan a yena den ei, bolbe pone load bèk aden. Tres aña despues nan a saka e lood atrobe, bolbe yen'é ku blanku. Kiko ta e met tras di e load ei, sí òf nò? Le mi hasi un pregunta hopi simpel. Na promé lugá, e e lote nos yama amalgam. Amalgam ta konsistí pa un kasi 50% di mercurius, ok? Si ku lokual bo no sa, ta promé ku nos pone mercurius den bo djentenan, e ta e un di e toksinonan mas peligroso pa hende humano. O, segun nan, e dentistanan, bo pone dedo den su boka, nada no ta pasa. Na e momento ku bo sak'é afó, e ta toxic material ku tin ku pone den, bo sa bo wak e kosnan gel ku ta pone, nan ta usa pa dispose di dje tóksiko. Mi ta puntra un pregunta, dikon e ta toxic? Promé ku e drenta bo boka, e ta toxic, ora e sali for di bo boka, pero den boka. Anto den bo boka no. Stupido mi ta. Awor, lokual nan a bin saka afó, e dentista ku mi ta traha kuné, nan a bin saka afó ku asta e dentistanan tabata sufri di esei. Di tur e medische beroepennan, dentistanan tin e highest percentage di suicide. Highest percentage di burnout. Dikon? Pasobra nan ta traha den e plumo di mercurio, ta drenta den nan cerebronan y mercurio ta ataca bo cerebro. Ma bin saca for den mi praktijk, tur hende ku ta sufri di multiple sclerosis ta sensitivo pa mercurius. Mercurio ta un di e rasonnan dikon hende ta haña demensia. Dikon mercurio den piská ta malu, pero den bo djente ta bon? Puntra e sort di preguntanan akinan. No ta posibel por komprondé. Ora nos kou, kada bes nos kou nos ta krea mercury vapor. Esei ta bai via di bo nervus olfactorius bai direktamente den bo serebronan. 30 aña pasá kaba ma den mi ta traha na Kòrsou, m'a buska un dentista bin traha den mi praktijk. pa saka tur e merkurio nan ta pone den su boka. E grupo di dentista na Kòrsou a kuminsá kaso kontra di mi na Kòrsou pa nan bisa mi tabata hasi esei djis pa gana plaka. I mi a prueba nan ami no tabata gana un sèn. E dentista no tabata puntra masha hopi sèn tampoko. Nos no tabata gana sèn ku esei. Pero mi por a mustra nan riba mi aparatonan ku merkurio ta malu pa tur hende, no tin eksepshon. Mi tambe a haña nan, mi a saka tur. Dus, mi aviso na tur hende ta, si bo tin lokual Rudolf ta yama lodo. No, lood, lood. Lood, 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 chumbo, chumbo. Chumbo, no ta chumbo, ta mercurio. Saka e porkeria afó. E ta daña bo cerebronan, e ta causa demencia y otro problema neurológico. No tin niun rason pa pone e porkeria den bo den bo cuerpo. Oro ta ok, Si ta kohe oro i bo a misa lokual bo ta yama e plástiko, ta yama abo porselein ta mas mion pa pone, pasobra e ta mas neutral ku tur tipo di kos einan. Mi a skibi un buki un bia, e buki mi a skibi a yama hopi aña pasá, Dentista, bo amigo òf enemigo? E úniko, e úniko dòkter ku ta paga pa si bo doló. Precies. Roy, mi tin, mi tin un pregunta promé, eh, promé ku um, sigui, promé ku bo bai. No, um, awor bo ta ta papia, um, splika algu. Segun ami, eh, bo tabata ke men eh, loke nos ta bisa na hulandes, bo derde oog. Awor, bo derde oog, e po, um, e ta wordu afektá, um, E 5G of 4G ta afektá bo bo derde oog ku bo por evi ku bo ya kon mi ta splika bo desaroyo spritual bo bo desaroyo di paden bo innerlijk ta wòrdu belemmerd. Ok, lokual lokual se yama derde oog nos ta papia ora di e sistema ku ta bini Originalmente di India e shete chakrasnan. Nos tin tres chakra bou di kurason, tres chakra riba kurason. Dus e kurason ta e brug, bo bisa, entre e parti mortal di ku nos ta, anto e parti spiritual. Dus, dus nos ta, tur e chakranan riba kurason, dus akinan, nos kuminsá akinan, akinan i riba kabes, e tres chakranan akinan, Tur ta konektá nos ku nos parti spiritual. E chakranan abou ta pa nos por deal ku bida mes, ku materia, sa kiko ta kiko, ok? Anto nos kurason ta biba den tur dos. Nos kurason ta biba den e parti material i e parti spiritual. I e ta e porta unda nos por siña ki parti materia ta bon pa nos spiritual. Dus e ta un sorto di filter e ta. E chakra akinan Want e sete chakra. Jesus. Mm, no, no! Kiko sosodé? Ai, no! Awor ke kos ta bira interesante, shownan. Roy a freeze. El a bira un standbeeld. Sin problema. Net ora espera bai. Ai, ete, ete. Ai, Dios gracia. Sí, Roy. Anto mi ta papia over di spiritualitat mesora. Tur kos ta bula. Zumbi, zumbi, zumbi. Zumbi. Energia, energia. Dus we gaan zien komen esun kinan, e lugar bo yama derde oog, e chakra E derde 6. oog, sí. Anto esun ki riba nan, chakra 7. Esakinan ta e vibracionnan mas halto y eseinan ta conecta den un klier paden cu yama pineapple clear of pineal gland. Ok? Eso, si. Corecto. Anto 5G ta un vibracion asina negativo y fuerte cu e por blokia, e ta kita bo habilidad pa conecta cu bo esencia spiritual. Mescos cu Mercurius y otro cosnan. Dus manera Ludolf tambe ta a bisa ke ta hopi hyperactief, pero e e bisa Mercuur tambe ta pone bo mas overload denter bo sistema. Dus um, lo ta bon pa nos pa mi manda bo un manera pa kon pa detox ora bo bo saka e e e tur e kosnan afó atrobe. Dus si, tin konekshon tambe ku 5G ki ta blokkeer nos pa nos konektá ku nos parti uh, inmortal, nos parti spiritual. Ok, Ja. sigur sigur. A mi ta gusta esei sigur sigur. Um, sí, aki nan ta puntra si Dr. Uh, Dr. Roy Martina ta na Hulanda. Sí, Dr. Roy ta na, Marti, na Hulanda. Te ainda. Mi sa ki ora ta disidí di saka ala bula, manera mi ta kere ku avionnan por bula, mi ta kere Roy ta saka ala bula. Òf no, Roy? Sigur, sigur. Mi ta, mi tin ku bai bèk, mi ke, mi ke bai Kòrsou tambe, mi tin ku bai bèk Surinam, asina ku Surinam habri. Pasobra ofisialmente biba na Merka, pero temporalmente nos ta akinan, ègt no ta na Hulanda, nos ta na Oostenrijk, na Salzburg. Pero awor akinan tur kos ta internet, nos ta global, no tin di no di ta na un kaminda, nos ta interconnected, manera ta bisa, dor di internet. Dus nos ta tur kaminda. Oh, well, sí. Aki nana George Curiel, mi sa si Roy conoce George Curiel. George no. Curiel tin un remarque aki na nan a bai dje leu ei di pone Roy riba lista di kwakzilverij na Hulanda. Tur loke nan no por, ok, ke comprende, nan ta condena. Esei ta bèrdat. Yeah, Paso ta kumbiní nan, paso ta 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 e sèn, nan no por gana, nan no por gana riba Roy. Bo sa Nan no pa tin grip riba Roy. Pa hopi aña nan a nan di ami kos ki nan belaster mi, a yen di kos. Ami tabata number uno kwaksalva di Hulanda, lokual ta un posishon di honor, pasobra si bo no ta kai bou di normal, Bo ta paranormal i segun e grupo kinan nan ta bisa tur kos ku no ta bini di universidat ta kwaksalverij. Tur kos ku no ta rekonosí ta kwaksalverij. Nan ta bin bisa ku tur kos ku mi ta hasi no ta prueba sientífiko. Manera mi a bisa kaba, ora mi a kuminsá ku mi karera komo médiko holístiko, mi a hasi masha hopi research mes, asta double blind, manera nan nan ta puntra bo pa hasi. Mi a prueba double blind ku homeopatia ta traha. Mi a hasi research double blind ku akupunktuur. Pero niun magazine, niun journal médiko a publiká Nada ku mi a hasi. Dus na e momento ku mi traha un research pa prueba ku ban bisa homeopatia no por traha, tur hende ta publiká. Na e momento bo prueba ku e por traha, niun hende no ta publiká. Dus e informashonnan ku dòkternan ta haña ta eenzijdig, ta masha eenzijdig mes. No tin niun sort di problema einan. I ene ku ke kontakto ku mi, nos tin un support at roymartina punt com, bo por manda un mail einan. Nos tin hopi buki liber tambe kon pa drecha bo sistema inmunitario, tur e tipo di kos, tens una workshop. Pero si bo bai mi, nos tin website na hulandes roymartina punt tv of roymartina punt com. Pero si bo tin pregunta, bo por semper manda un email pa support at roymartina punto com. Nos ta kontestá tur pregunta. Ok? Ok. Ok, ke men ya bo bosan sa. Mi tin bai fiesta. Sin nos, sin nos, ba mira no. Esta cruel Roy ta, echt waar. Anto e ta smeer no Roy tambe. Ila traha un video pa bo. I mi ta comprende tambe ku semper tin mas pregunta i ami ta dispuesto pa bini bek. Anytime. As long as you want me, I'll show up. Okay? No, sigur, sigur. Primintita debe. Eso, Jennifer, eso! Ma mira, nos tin un team aki. Sí, mi ta como tin tanto pregunta y Basta, mi bida ta un, mi tin 66, pero bisa, e laatste 40 aña, research so mas over di tur kos, spiritualidad, salud, tur e tipo di kos, ne? Dus, bo bisa mi ta un soort di encyclopedia di masha hopi kos, i pa mi no tin un manera pa un servicio mas grandi pa, bo sa, just answer questions. Mi gusta e tipo di conversacion aki i ami no ta wòrdu si hende ke critica of tin otro opinion. Let's discuss it, let's talk about it. I m'a enjoy papia ku Rudolf tambe over di meditacion i su preguntanan. Tabata un gran honor pa tambe por duna un tipo di, bo sa, algun kos bo por sigui usa. Pero riba YouTube mi tin si diferente meditacion por nada, tambe na ingles, na hulandes, ku por trese bo den un staat di relahá ku masha dushi mes. Dus try them out i wak kinan por hasi pa bo. Pero mi ta mi ta keda mi ta keda mi ta keda riba e punto ku mi ta kere Dòkter Roy por customize meditashon pa ADHD pashentenan pasobra ku mi ta kere ku tin un merkado hopi grandi aki na Merka. Sigur sigur. Ayera mi tabata biendo ku mi kasá, anto e a traha un programa pa mucha i tambe ami ta skibi meditashonnan p'e pasobra mi gusta. channelnan i ayer mi a bis'é mi ta bai traha un meditashon pa mucha pero bo tin mira nos tur ta mucha no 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 bo traha e e e idea ku bo edat e nos ta asina adikto na numbers no nos ta kere ku edat ke men algo pero mi ta bai traha un meditashon mi a primintié anto e meditashon ta bai over un hyperactive monkey. Dis pa bo sa. Anto ta precies pa ADHD. No ta maak uit si bo ta mucha of mas bien. Dus Rudolf, it's coming. To si, segun mi It is. abo pone, abo pone den cosmos. It is. It is. It is. Mi por bisa bo ku mi ta parte di un grupo di nos P, eh, PHP, Partial Hospitalization. Uh, traha ku un grupo di hende ku ta sufri di anxiety and depression and whatnot, un alumni group. I di e 60 pashèntnan tur hende ta sklama pidi pa un ADHD uh, customized um, Ay, meditation, meditation ku aromatherapy because tur hende ta hende, tur hende ta gust'é, pero tur hende no por yega na e fase ku nan por separá nan mes, pasobra despues di sinku minüt, Coney Island den kabes. It's on its way. It's on its way. okay. Roy, promé ku bo bai, promé ku bo bai, un minuut. Uh, banami e fantástiko idea ku um, uh, luna di juni ta nos, uh, nos de laster, no, de laster uh, luna di e seizoen aki. Nos ta bai pa bai prepará pa september pa nos tei back. Anto den september mi ta kere ku mi kier a bai invitá bo atrobe un bia mas ku e tema di kon nos hende muhénan ta pensa otro for di e hende hòmbernan. Esta dushi. Eso! I like that. Because, Roy, the quick that because men are from uh, women are from Venus and men are from Mars or vice versa. Esta ta un metafoor hopi bunita. Epigenetica hopi diep. Hopi diep. Ok, deal. No, I, i bo sa bo tin un panel fantástiko tambe ku ja, eigenlijk nos djis un bia bebe koffie ku otro djis papia. Buiten die i, i mi ta dispuesto pa say anytime like this just catch up durante zomervakantie. Let me know when you're back in North Carolina. All right, my friend. Okay, mi ta mira bo. Roy, un miyon di danki. Anto enjoy na bo fiesta. Bon bon. Yes. Ok, un placer. Doei. No, esei nos ta bai un, uh, awor aki un um, break, co, uh, commercial break, anto nos ta bin un bes back. Anto nos, nos, ku nos panel nos ta ban sigui riba e loke, tur e informashonnan ku nos a haña di Roy Martina, un ora i mei bo por bisa. Hopi kos pa pensa, hopi kos pa analisá. Nos ta un bes nos ta bek, no skit. Hòmbu Buis, bo presentashon ta hopi bon! Sí, Maria. Ta Carib Motion a yuda mi promové mi negoshi di un forma inovativo riba retnan sosial. Den siglo bintiun e kos ei ta importante, bo ta komunikando di un forma humorístiko i informativo. Asina bo ta atraé mas bishitante. Sí, yu. Mi por hasi mi promoshon i duna informashon riba retnan sosial manera Facebook i YouTube i mira resultado mesora. Asina mes, boys. Si bo pens'é, Carib Motion por visualis'é. Mi tambe ke hasi uso di Carib Motion su servisionan. Yama Carib Motion riba 06 487 444 63 òf manda un mail riba pikapika at caribmotion.com pa un konsulta grátis. Man'é disidí. Si bo pens'é, Carib Motion ta visualis'é. Every mother wants the best for her baby, even with so many questions like Will my baby grow properly? Is he eating enough? Is he still breathing? How will he manage in school? What will he become later in life? We at B-Baby believe in providing solutions and products that take away some of your worries. You love, we care. B-Baby, only the best for your baby. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Bo tabata sa ku serka B-Baby bo por haña ledikant pakèt ku nòmber di bo baby bòrdá? Bunita rekuerdo pa despues. Probecha esei, kòrda usa e koude pa bo haña bo deskuento. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momento ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Kosnan no ta kana manera bo kier? Purba ku e bañonan di Botanica El Gran Poder. Probecha di e deskuento anto kla bo ta! Shownan tur, un bia mas mi kier a pidi bosnan kòrda kuida kurpa, pasobra kuidando bo kurpa bo ta kuida bo próhimo ku e asuntu aki di coronavirus. Akinana aktualmente mi ta na Botanica El Gran Poder pa anunsiá boso ku tin kambio di orario, nan ta habrí for di un or di mèrdia te seis or di tardi, anto bo por hasi bo bestelling òf online òf telefonisch, anto lo bo hañ'ele per post. Dus nos ta sigui ku corona i sin corona, nos ta sigui ku e mesun servisio semper manera boso a kustumbrá di Botanica El Gran Poder. Kòrda kuida, anto nos ta spera pronto bida lo sigui manera semper nos a kustumbrá. Sí, Jonan, ata mi nos bek despues ku nos ta tin un entrevista hopi hopi interesante ku Dòkter Roy Martina. Mi kier a kòrda bosnan ku ainda tin algun dos sifras p'e e bunita tas di ges. Mayoria number ta numbernan grandi, ke men di sinkuenta bai ariba tin un antal ku ainda ta liber, dus wak pa bo no keda afó, no keda afó. M'a haña hopi hopi interesante ku Dòkter Roy Martina tabata tei un bia mas atrobe nos a bole papia over di e coronavirus ku. atrobe tabata algu hopi interesante. Hendenan a puntra m'a mira ta kon kon yama e piedra ku ta bon pa evitá e 5G òf 4G. Dus nos ta bai mi por puntra Christine kon yama e piedra pasobra Christine mes tin unu pa esnan ku ta interesá. Christine, un bia mas welkom. Christine. Esaki ta piedra? Si, kon yama, kon yama, E yama si, kon yam'é? Shungit. Shungit? Shungit. Esaki ta un edel, sí, dus e ta mas fuerte. Anto esun chikitu, bo por haña nan tambe ku un plakkertje. Ok. Ah, ja. Plak riba bo Como tene pega, pega riba bo telefon? Ja. Di como tene pega riba bo telefon, Christine? Alsjeblieft? Di kon bo tene pegá riba bo telefòn? Den tele, telefon tin e, e, e stralenan. Dus Sí. esaki tin ku neutraliseer ora bo yama of si bo ta laat op. Ta kere semper bai, bo tin ku keda protegá. Dus Oké. ja. Want e otro, normalmente, nan ta asina aki. Dus nan no ta Ok. Anto, anto Christine, um, kon, kon karu nan ta? Kon pa paga pa esaki? Ma na haña ku mi kumpra pa amiga di mi tambe ku su kasá ku su yu. Dus mi a kumpra seis di esakinan. Esakinan tabata um, tres tantu, kuater euro. Anto esun ku mi ta bisti na mi garganta, un edel esaki, tabata dies tantu. Ok, anto unda bo ta haña eseinan kumpra? Mi tin ku manda bo e link, pasobra mi no sabi for mi kabes. Mi ta manda bo, anto bo por manda por rede. Sí, mi ora mi por ponele um, riba e site di uh, Pika Pika Talk Show. Ok, ok, en ja, i, um, interesante. Uh, Christine, uh, kon bo a haña e programa djawe? Interesante. Um, hopi di e kosnan mi ta sa. Ki pa bo ta interesante? Um, ja, um, eigenlijk alles. Pero mi ta sa ku hopi di esa e e e e tópikonan kaba. So mi ta lesa hopi, anto mi ta hasta volg Dòkter Martina di bes. No tur ora, pero ora mi por. Dus mi ta haña eigenlijk tur kos di meditashon, um, hopi di e kosnan ku e ta bisa mi a hasi kaba tambe, dus ja, ik was aan het knikken. Ja, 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 ja. Porque ta bisa ta inderdaad waar. Um, uh, mi tambe tin ADHD, mi yunan tambe tin ADHD. Dus uh, uh, ja, pa Rudolf kisas ta un bon pa e hasi yoga. Meestal despues di yoga nan tin un meditatie. Ami mes mi ta ripara ora mi ku mi ADHD mi no por um, relaha manera bo ta bisa. Mes ora bai den un meditashon. Dus lokual ku mi ta haña um, ta traha pa mi ta di usa mi mi kurpa promé ku mi bai meditá. Dus un un yoga les ta bo ta ku bo ta hasi esfuerso ku bo spira, anto despues bo ta kansá bo ta bai lèn anto nan ta guia bo den e meditashon. Dus dat is een goeie om te doen. Ja. Konosé e e floatnan tambe. E promé bia maya un claustrofobie. Sí. Me bira loco, pero despues hasi un bia mas, anto ja, het was wel oké. Pasobra Pero ku den, nan ta calor. prepara, nan ta prepara bo, aki nan na Amerika, nan ta prepara bo pa e float, paso e proces ta, bo ta bai promé den un kamber kaminda ku bo ta hasi visualisaties, anto riba e visualisaties nan, um, bo ta kuminsa trese bo, bo ta baha bo sistema di pensamentu, bo ta kuminsá focus, anto despues di visualisatie, mas of menos mei ora despues di visualisatie, nan ta hinká bo den e kupel, kaminda ku tin e awa ku e lus, anto e ta ta parsé mi ta manera un Epsom salt, pasobra bo ta float, anto bo tin muziek den patras, pero e problema ku mi ta tin ta eksaktamente komo a splika ta ta ora ku bo yega na un sierto momento kaminda bo ta relehá, ke men ta einanan eigenlijk bo ta kuminsá drenta, ku nos por bisa, den un um, sistema di meditashon. Pero ta einanan mentalmente bo ta wòrdu asotá ku mas pensamentu. Paso bo tin e vrije, laga nos dan bisa, bo ta den un vacuum, kaminda ku tur pensamentu ta kuminsá rush through bo head. Ke men, um, e pida ku mi kier a komprendé ku Dòkter Roy a splika ta ta ku bo por kuminsá early, pero mi ta kere ta disiplina e ta pa bo por kuminsá pensa riba otro kos i distinguí, pero e ta un disiplina pasobra op een gegeven moment, um, Bo ta kuminsá sinti bo den e kupel ei tin asina tantu kos, bo ta habri bo wowo anto opeens bo bo ta bèk den e trans, kaminda ku poko poko bo a trese bo vibrashon un kaminda ku bo por risibí sierto energia ku bo ta pensa riba dje, pero pa ADHD e ta hopi difísil. Mi a purba diferente manera, pafó, paden, boi awa, riba awa, hulando. Um, e ta un kos definitivamente, anto, si tin ADHD, tin bijzondere ADHD, bo por konta mi den bijzondere ADHD, pasobra ku e kos ta un kos hopi ferfelu pa bo por purba konsentrá. Ami, uh, m'a bai dokter i nan a puntra uh, duidelijk, like, kon, kon bo tabata den klas, kon bo por asina den klas, i manera na Kòrsou nan ta bisa, bo tin wangi, definitivamente bo ta un hende ku tabata bai um, van de hak op de tak pasobra ku mentalmente bo ta procesá lié. Dus um, pa ADHD, nos por, nos por pensa lié, nos por atendé lié, nos por tin cinco conversación na mes momento, pero e retention piece, e piece ku ta bira hopi difícil pa bo retené. Sí. Ami, ami te kere Rudolf, si bo, um, si bo medita, anto bo hasi uh, cierto um, vocale klankennan, ya kaba bo ta gefocus riba bo ademhaling i bo vocale klankennan ku ya bo ta kuminsá drenta den un relax mode. Ku e ora e e e achtbaan den bo den bo den bo mente um, e ta slow down. Ku e ora bo ta bo ta bai den un un manera Roy tabata splika bo ta drenta den un otro den un otro fase. Ami mi ta gusta ora mi ta meditá meditá ku sierto vokale klankennan. Anto bo ta mira tambe ku despues ora bo kaba bo ta hopi hopi skerpi. Mi no sa, mi sa ku Jennifer, Jennifer segun mi bo tambe ta meditá toch? Ami ta meditá di un otro forma, ami no ta esun ku ta bai sinta ketu meditá, pero unda ku mi ta, si mi ta sintá akinan òf si mi ta kana un kaminda, e momento ei mi por meditá, mi por focus riba un kos i esei ya kaba ta un meditashon. Anto ora bo bo no focus ku laga bisa bo ta pensa riba tur kos so tin bia bo ke bai hasi un kos por ehempel pero dor komo bo no a focus riba e kos ei bo ta lubida e momento ei kiko bo tabata pa bai hasi anto esei ta buta ku bo ta bai focus manera ami sa di mi mes ku ora mi ta papia ku esei tabata antes anto mi ta papia ku un hende pero mi no ta tende mitar di loke hende ta bisa pasobra mi mente ya ta Tur kaminda, tur kaminda mi mente ta. Anto m'a bai train mi mes pa focus riba lokual e hende ta bisa. Esei tambe ta un tipo di meditashon. Ke men ku bo ta focus riba un kos pa bo sa kiko e hende ta bisa. Anto e ta e ta gèld tambe pa ora mi ta papia, bo ke bisa un kos, pero Bo op un gegeven moment bon sa mes mas ta kiko ta e kos ku bo ke bisa. Anto esei ta buta ku bo tin ku bai unda ku bo ta. Si bo ta kana, si bo ta pará un kaminda, si bo ta sintá un kaminda, por ta bo ta den un bar, bo ta den un diskotèk òf kiko ta, bo ta bai focus riba e lokual bo ta hasiendo, riba e hende ku ta papia ku bo. Anto pa mi esei ta mi manera di meditá. Manera Roy tambe ta bisa, bo ta meditá bai den bo mes pa bo pa bo lubidá bo mes un momento anto pensa riba ken lo bo por ta, kiko bo ke hasi, kiko bo ke pa bo mes. Esei tambe unda ku bo ta bo por sinta anto pensa riba e kos ei, ke men focus riba e lokual ku lo bo ke ta of locual bo ke haci. Anto ta p'esey m'a puntr'é tambe over di e collapse in the field, e quantum theory, ke kosnan ey. Paso hopi hende, ma mi tambe ta lesa yen di e bukinan, Lynn Taggart ta un di nan ku ta papia over di e quantum field. No ta e so, Wattles tambe ta papia di dje, Emerson vooral, nan ta papia di e field ku bo por drenta den, ku bo por bisa esaki mi ke, anto e field ta collapse den e lokual ku bo ke, e ta materialisá als het ware. Pasobra nan ta bisa nos espasio, nos universo, ora bo wak eigenlijk e ta bashí, si bo zoom in riba bo mes, riba bo kueru, ku un super microscoop, mas diep bo bai, ineens bo no ta weta nada mas. Tin espasio meimei di tur kos. Anto Korekto. e espasio ei den universo, den nos kurpa, tur kaminda e ta. Anto e no ta bashí, e tin e tin un pensamentu. Anto mi ta kere ta p'esei tambe Roy ta bisa ku nos sistema di pensa, nos brain, nos spiritu eigenlijk tin ta hopi poderoso. Anto Ora bo gara e e konsepto ei, bo por bira hopi poderoso pa bo mes. Naturalmente di un sistema bon, no di no di un di sistema Di un malo. sistema positivo, Di un korekto. sistema positivo. Aki nana Michael, Michael Penso, Michael Penso, tin un mensahe pa Rudolf, Ami a atendé dies aya Ayahuasca ceremonies y mi ADHD disappears, no direct pero un par di jaar later. ADHD is weg. Maar e Michael penso ke manda mi e dokter of e tape of e CD of ta e remedi ke tin. Algo como di bo bebe. Desa Ah, algo di bebe? Algo di bebe? No, no, un ceremonia e ta, ta die ceremonia. Un ceremonia e ta? Pero, sí, pero mi ke um, um, Hendrik Schotte, Hendrik Schotte tambe skibi un kos, mester ta ku nunka mi no tabata tin persona ku ADHD. Durante di e relashon i Reiki den mi grupo, tur hende tabata den e vakashon mental, pues sin bombardiamentu di pensamentu. Um, En berdad mi ta kere mi ta tin un conversacion cu Hendrik Schotte, anto Hendrik Schotte ta bereid pa bin un bia den programa bin papia di nos curpa astral. Ki bo ta pensa Jennifer? Ami ta e cos hopi interesante paso mi ta tin experiencia cu astral traveling cu e cosnan ey Awor aki ménos, pasobra m'a kuminsá ontwikkel un sierto di miedu pa e kos ei, pasobra m'a lesa over di e demiurgesnan i e archonsnan den Nag Hammadi, bo por lesa over di nan. Mi kier a puntra Roy tokante di eseinan, pero e ya, e e tempu tabata kòrtiku p'e, pasobra e mester a bai hasi otro kos, pero mi ta spera ke bolbe bin un bia mas bèk pa e Splika e relashon entre di esena, pasobra e ta papia over di e energianan. Tin mas energia riba nos mundu. E ta papia di energia negativo, energia positivo keseinan. Anto por ta negativo ta un vibrashon hopi abou, un vibrashon hopi altu ta positif. Dus tur e kosnan ei, e preguntanan ei a keda hang in de lucht, paso mi ke pa e splika fo'i su punto di vista kon e ta wak e e energianan, vibrashon haltu, vibrashon abou, koló tambe tin energia, ora nos ta papia ku otro nos tin energia, nos por sinti tin bia otro su energia, ke kosnan ei, i den e astral plane Tin hende ta papia hopi bon di djele ku ora bo drenta den, ora bo bai sierto kamindanan den e astral plane bo ta bai haña sa hopi kos, bo por wak den futuro por ehèmpel kiko ta e sosodé. Tur e kosnan ta konopá ku otro kendenan tambe ta papia ku e awor aki ta e úniko kos ku t'ei i Tur kos t'ei den un momento, pero nos ta eksperensiando e den un momento chikitu sin ku nos ta eksperensiá e sobrá. Dus e kosnan ei si e meneer Schotte por bin papia di nan tambe mi ta ami ta haña masha great mes. Sí, pasobra wak, ami ami sa di di meditashon ku bo ta medi meditá Cierto vocale klankennan, anto den bo meditacion nan ta bisa bo bo mester mira cierto color, cierto color tin cu bin ariba. Anto nan ta bisa bo tambe cu. No n'e promé ni e di dos bia, no nesesariamente ya kaba ora ku bo ta meditando, ku bo ta mirando, bo ta mira e koló ku ta suppose ku bo tin ku mira, pero bo tin ku keda hasié, anto e ora ei, Rudolf ki bo ta hari? Anto nan ta bisa bo ta ta bo derde oog ta wòrdu aktivá. Pero Rita, Michael Penso a manda bo kontesta. E ta, e, e ta, e, e Michael link ta tin ku bin manda mi despues. e link ei pasobra mi ta bai purba Michael su metodo pasobra wantá un rato, wantá un kabei. E asuntu di e asuntu di e vocale klank no, laga mi bisa bo ku mas sie. E problema ku mi tin ku vocale klank ta ku ora mi ta hasi vocale klank mi ta Boy griti harimentu. Mi ta hari mi morto. Pasobra mi ta mirando mi mes sintá ta hasi un vocale klank ku pa mi ta un kos masha ridíkulo mes, pasobra ku mi ta sinti mi manera un un kleptol ta sintá den un stoel òf den un kama ta hasi un kos ku ami lo hari kalke hende. Kon bo ta break, kon bo ta break away for di e no kos serio, kos serio mi ta papia. Ora mi sin kuminsá hamda hamda hamda, mi ta hari mi mes, si mi mira un hende hasi hamda hamda hamda, Mi ta boy alimento. Awo, esei mi ke men ku bo ta bai den un espasio kaminda ku bo ta kuminsá mira bo mes, ke bo ta bo ta ta manera bo ta trèk bo mes for di bo mes i einan mi ta bisa ta kua mi ta kuminsá pensa ta kua e idiota sintá einan ku su hamda hamda den su man. Anto mi ta kuminsá hari mi ta pèrdè tur konsentrashon. Ta p'esei mi ta puntra, mi ta kere Maria Christine por duna nos nos bisa of Michael C. Penso of Jennifer. Mi tin mi tin Hendrik Schotte, el a duna un kontesta kinanan, den lus astral tin masha tempu imágen. Tantu. Esun ku Tantu, ay sorry, tantu imágen. Esun ku ta dirigí mester tin un relashon profundo i personal ku su kliente, pues un godfather relashon. Ke men, laga bisa bo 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 maestro interior. Bo mester tin e kontakto ku bo maestro interior. Bo komprendé ke men aki nan atrobe ta bisa komo chanter den un ros Rosacruz, wara mi wak aki, komo chanter den un Rosacruz mi tabata haña reakshonnan tremendísimo. Pero Ke men reaccion atrobe di bo mes, di bo mes of di otro hende? Uh, mi ta kere, mi ta kere e reaccion ta bini di bo mes, pasobra una vez ku bo bai den bo mes, bai buska kontakto ku bo mes, anto e ora ei, asina ei, manera um, nos a bisa, m'a bisa na kuminsamentu, kent uzelf, bo ta bai kuminsá konosé Bo mes. Anto e ora ei bo ta bay of bo ta bay soña of bo ta haña mensahenan kiko ta e bedoeling di bo mishon aki n'e mundo aki. Dikon mi yama Jennifer Gumpers, dikon mi yama Rita da Silva, dikon te e mayornan aki mi tin, dikon ta e e e e pais aki mi ta biba, Kiko, kiko ta mi mishon? Pero bo mester yega Esei nan. einan. I pa bo yega einan bo tin poko opstákulo ku bo tin ku bo tin ku disipliná bo mes. Ta p'esei mi ta puntra, kiko ta e disiplina ku bo por hasi pa bo yega einan? Pasobra ku no ta mes fásil ku un hende ku tin un grote nan tin loke nos ta yama nan por konsentrá, nan por focus, bo ta yega nan mas lihe, pero algun di nos ku ta ADHD, BHADHD, nos ta bijzondere kasonan, no ta mes fásil pa bo sinta kanti awa, wak riba awa i no laga bo pensamentunan kontrolá bo. Esei ta e pregunta ku mi komand'é. Laga mi, laga mi splika bo, si laga bisa bo, so abo ta kinetisch bezig, no? Ke men a, a, bo, Bo, bo ke hasi kos ku bo kurpa. E sistema ku bo por hasi ta, si laga bisa bo tin un pregunta pa bo mes, gewoon kue un pèn ku un papel, bo ta wak, ami tin nan semper aki nana, skibiele, skibié òf pint'é. De kos den mi ta hasi, pasobra mi, mi mente tambe no, e ta wul tur kaminda, rònt universo. Dus ki mi ta hasi, mi tin semper pèn, skref, buki serka mi, I mi ta skibiele, pasobra manera mi a puntra Roy, por ehèmpel, algun pregunta, mi ta skibi nan, keda skibi nan òf pinta nan, keda skibi nan, pinta nan, pasobra e esei tambe ta un manera pa bo meditá. Anto dor komo di mes bo ta un kinetische persoon, bo hasiele pa bo esei ta bo kos, señor, i bo ta keda move. Move ku bo pen ke konan ei. Ami ora mi bai seminars, webinars ke konan ei, mi no ta ni wak e hende ku ta papia, mi ta mi kabes ta den e buki i mi ta keda pinta skibi, pinta skibi, pinta skibi. Pasobra e e no ta stòp, manera bo san ta wak ei, tur kos ta pintá. Ke men mi mi ta keda bezig, anto dor komo mi ta bezig, kinetisch bezig, Mi ta konsentrá tambe riba e lokual e hende ta bisa, anto esei tambe ta un forma pa bo meditá den bo kapasidat. Kiba bo ta skibi e lokual ku bo ke. Manera ami ta bisa, mi ke sa, no, no ku mi ke sa ken mi ta, mi ke eksperensiá ken mi ta di bèrdat. Kiba mi ta keda skibié. Naturalmente skibié na un otro idioma, mi no ta skibié na papiamentu, pero bijvoorbeeld na hulandes of na ingles, mi ta keda skibi nan bai gol. Anto e Ja, esei anto ta te esei te yuda. kos. Te esei te kos. Bo tin ku keda purba, Rudolf, so oefent maakt kunst. I men si bo no purba, anto nunka bo no ta logra. No, Ta stap mi by ta di- stap. Bo no, bo no nanse Purba. lanta ta kana, bo No, no, bo no. gatia, lanta, anto djei kana. No, no, mi ta, mi E, ta e eens ku, Christine ta blota hari. no, mi ta eens ku, mi, mi ta eens ku bo tin, bo tin ku, mi ta eens ku ta un kos ku bo tin ku keda purba. Mi no ta give up pasobra mi ta kere den e mishon, pero mi ta puntra mi mes kon mi por hasiel e mas mihó pasobra mi no ta e úniko ku ta eksperensiá esei. Mi ta sigur sigur ku kòmbersando ku tur hende bo ta tende di hendenan, manera mi a bisa, mi ta leid un grupo djaweps anochi di alumni ku nos ta papia hopi bia over dje kos aki. Nos tur a bai grupo huntu di aromatherapy, nos a bai hasi meditashon, nos a bai hasi un meditashon ku ta kompará ku gimnastiek na mes momento. Pero mei mei di dje nan ta paga lus, tin tin koló, tin kiko kiko, ta un kaminda gewoon ku pa mi ta bira hilariteit paso mi mente a kuminsá kana, kuminsá pensa, mi ta bisa kon nos ta sinta aki den. Dus bo ta kuminsá haña otro gedachtennan ku mi ta bisa no, je moet erbij blijven. Ja, maar je moet I er ook loke aan mi ta wennen. Het Ja, is je ook moet er gewoon bij, je moet erbij blijven. En ik doe het met, mi ta met hart en ziel, pasobra mi ta kosa, pero gewoon den mi kabes na e momento ei, mi ta kuminsá hari pasobra ku mi ta pensa, mira kon nos a sinta e poko idiota aki bou nan, ta hisa pia baha pia, dus gewe op een gegeven moment bo ta dwala af. Anto mi ke buska un manera, si ta pausa bo mester na e momento ei of bo tin ku hasi algu pa trese bo bek, mi ke pa un eksperto of un hende ku a eksperensiá bisa, dus Asina ki bo ta trese bo gedag pasobra ku m'a bai Landmark Education aki na na Merka kaminda ku nan ta siña bo kon di nos tin un breakthrough technology pero den e breakthrough technology mayoria hay un breakdown pasobra ku mi tabata mi tabata hopi rei mi tabata hopi rei pa splika ku ora tur hende tabata eksperensiando algu ami tabata heat up pasobra ku mi ta volge e e e master pero na e mes momento mi kabes tabata rementá so mi tin yen mas pregunta ku nan tin kontesta. Awel, Rudolf, aki nana Hendrik Schotte ta bisa ku esaki mi ke hasi un apelashon na personanan ku ADHD pa haña tres dia sigui ehersisio di relahashon. Nou, die ga ik testen. Anto, George Curiel, George Curiel ta skibi, Ta bon pa Rudolf kuminsá stòp di bisa i konfirmá ku e ta un ADHD òf loke otro e ta pretendé. Ami ta Rudolf. Punto! No, mi ta comprende George tin hopi rason. P'esei mi ta bisa pa loke nos ta bisa mainstream nos ta yam'é ADHD. Ami no sa kiko bo ta yam'é. Pasobra ku pa mi por papia di dje mi por bisa dun'é un nòmber. Pasobra mi bisa bo ku mi ta un un hende mentalmente ku a bes en kuando kabes anda den kabaito. Mi ke men kesei ku bo tin tur e gedachtenan ku ta dal bo. Mi no ta bai comprende ke men pa vorm van spreken nos tur a wòrdu bisa ku nos ta ADHD. Ik weet niet of dat ADHD is of ku nos tin un sistema di di pensamentu ku ta otro for di tur hende, pero mi ta di akuerdo ku meneer Curiel ku si bo you are what you say you are, pero pa pa nos por tin e discussie mi tin ku mi por splika bo kiko e ta. I kiko e ta ta ku bo ta sinta, bo ta focus, bo ta yega na un sierto kaminda ku bo ta den un sierto energia i bo ta sierto bo tin un sierto pas, pero den mesun pas i den bo kabes tin 100,000 pensamentu ta krusa. Mi ta yam'el you get on the Ferris wheel, ke men bo ta subi kabaito mi nos bisa Kòrsou, di e wheel grandi ei kabesa paso bo ta pensando 100,000 kos na mes momento. Dus komo ta para e pensamentu? Esei ta e pida ku den meditashon ainda mi no ta mester. Awel, mi ta kere un, um, um, den e kaso aki, mi sa si Christine ku Jennifer ta di akuerdo ku mi, pa nos ban invitá uh, Hendrik Schotte un bia, anto duna un meditashon sesi, anto kua Rudolf, Rudolf ta e leerling. Komo dan e koi? Hendrik, bo mira Hendrik ta skibi, e ta goza, e tin un kabaito den su kabes. Awel, Hendrik ta bay saka e kabaito ei fe bo kabes. No, pero también so, dus Christine, bo ta komende aki, begrijp je ongeveer waar ik het over heb? Dus Jennifer, ik bedoel, mi no ta bi, mi sa ku mi no ta mi so, pasobra ku mi ta papia ku 60 hende tur djaweps anochi i nos ta konfirmá pa otro ku op een gegeven moment Den e kombersashon mes bo ta kuminsá bira hopi agresiv pasobra ku ya kaba pa bo keda bei den e kombersashon ya bo tin sinkuenta kos ta lora den bo kabes ei tras kaba. Bo komprende ke mi ke men? Sí, sí, sí. Hey, pero si mi, si mi mira, si mi mira Christine, Christine ta sinta rustig, rustig Ah, i dje, manera un pan di Dios. Aba mi sa bo, ami tu pelletjes na. Jesús! No, Dat is no. bon. Dat is bon. Awe, awe si mi no a usa, pero mi ta kere ADHD ta un kos ku hopi hende ta mira kos komo un kos negativo. Ami ta E no mira ta. kos ku e ta e tin hopi mas kos positivo ku negativo. Sí. E kos negativo ta ku bo no por filter. Juist. Um, Antes, na Kòrsou, ora mi ta biba einan, mi no ta sa ku mi ta tin ADHD, mi ta sa mes ki ta ADHD. Ta aki no ban pa bin haña sa, anto foral ku mi a bai tèst mi mes pasobra mi yu muhé a haña diagnose. Anto mi a bin haña sa ku het zeeft het voor mij. Ja. E yori mi por a manera, weet je, dingen vielen op zijn plek. Ja. Mi no, te mi ta bin laat. Ja. Mi por a haña, mi ta perde yen kos. Dus dat zijn de vervelende dingen di ADHD, pero tambe tin kos hopi bon, mas talento. Bo sa bo no tin un kos so ku bo gusta, bo tin hopi mas kos, bo ta kreativo, bo tin humor, tin hopi kos positief, anto hopi energi, hopi energia, ke men mester drumi hopi. Maar ja, je moet ermee leren omgaan. Anto pasobra mi tabata haña un frustrashon ku mi no por a yega na tempu of mi no por a organisá mi kosnan bon, ma bai focus diep riba esei ku mi a bira un eksperto riba organisá. Dus op een gegeven moment mi mi tabata hasta un event manager. Anto, Rita, mi por bisa algu? Mi ta den mesun boto ku ku Christine, 100%. Ami ta edat di 34 aña, ora mi a pèrdè shete telefòn selular den un luna, ku ma ku yegamenti lat semper tabata nan a bisa mi na Merka kinan ku mi ta lat pa mi mes morto, ke men ora nan ta wak morto yega, mi mes ta lat pa mi mes morto. Organisatie, overcommitment, tur e sintonan, anto mi mes a bai dòkter mi di no, shete telefòn den un luna, pasa den tur aeropuerto, mi ta bula hopi pa trabou, anto ora ei nan mes kaminda ku e kompania di telefòn no tabata ke duna mi telefòn mas, so nan a kere mi ta ta bende nan ku Kòrsou, pasobra ku ta kada dos siman mi ta yama, mi ta tin ku haña un telefòn otro. Dus loke Christine ta bisa 100% sintomanan ku nunka bo no ta mir'el komo iets ADHD, ami ora nan a bai hasi e tèst di ADHD, Mi ta asina ADHD ku mi no por a kaba e test di e ADHD. Oh my God. Serio, ma awor... No, serio, ku ora ta yega den e gedurende e test, so tin un test ku nan ta hasi ku bo, anto e ora ei e e medical professional a para e test, e di ku mi, Bo no ta ADHD, sino bo ta severamente ADHD, pasobra no por ni kaba e test di ADHD. Jesus sei. Pero awor Rudolf, bo sa si no, mi no sa ku Christine, Jennifer a yega i lesa e kos ei, a sali un bia den korant Telegraaf of ta AD, ku un dokter, mi no por kòrda dje nòmber dje dokter, pero mi sa ku ta un dokter muhé, ku el a bisa ku ADHD no ta eksistí, ta simplemente un stèmpel nan kier a duna e beisje. No, E no ta eksistí. No, nee. Anto el a e. Como ta eksistí, e medikasie tampoko no lo yuda. Anto, si ami tuma e medicatie, ami ta bira rustig, mi por focus. Pero un otro hende ku no tin ADHD, e tuma e, e medicatie ku ami ta haña, e ta bira manera, e ta manera un speed e ta haña, e ta bira manera loco, e ta bira juist ADHD, net tegenovergestelde. Dus er is echt iets in je hersenen wat, ja, wat te langzaam gaat blijkt. Anto esei ta buta ku bo no tin un filter, bo ta haña tur kos, bo ta hole tur kos, bo ta mira tur kos. Details, alles, alles, alles komt binnen. Dus door die pilletjes okay. bij mas lié den mi cabes en daardoor kan ik filteren. Dat hebben ze me uit. Oh, Cristina, eh, paso mi ta nos ta yegando na final, pero toch mi kier Nos a yega caba, sí. Sí. E diagnose ku nan ta hasi, nan ta bai wak den bo hersenen of nan ta wak bo gedrag? Dat, ja, hopi pregunta, meneer. Un miljoen di pregunta bo ta haña di antes, di awor. Zijn zulke, zulke wat is het? Coördinaten. Coördinaten en de coördinaten. Zo duidelijke symptomen. Ku, ja, als je dat allemaal hebt, dus het is een hele lijst. En als je al die hele lijst hebt, en dat un som je dat ding, voor de rest de hele lijst, dus ja, dan heb je het toch echt. Anto bo sa, bo sa kita kos tambe si bo wak, mens, nos ku a bai skol na Kòrsou, ami ei asina leu ku mi a bai wak riba, si bo wak riba tur e rapòrtenan ku bo ta ta haña di tempu bo ta na skol, mi tin nan ainda fe dia mi ta den eerste klas, anto bo ta wak kaminda tempu nan ya nan ta skibi e komentarnan di bijvoorbeeld E opmerkingnan, gedrag sí. crítico, mi por conecta tur e gedrag completamente, dus licht afgeleid, dis, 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 en dat. Tur e cosnan tabata constant across, consistentemente across the line te na final. Dus loke e medical professional puntra ami ta ta, e no por a kere ku mi no ta tin un IPA, ke men di un un plan of zo, pasobra hende ku tin ADHD of loke bo nan ke men, so ami no sa si mi ta stempel e, mi ta bisa gewoon bo ta funshoná diferente, ku bo tin ku siña kon kon bo ta funshoná, ta ku bo tin e abilidat, bo ta siña hopi bon kon di survive, bo tin masha bon surviving skills, pasobra ku bo ta siña werk om de situatie i yega leu pasobra ku bo ta wèrk om di bo situatie heen riba bo mes. Bo so bo sa ku bijvoorbeeld bo no ta un hende ku ta lanta seis for di mainta bai studia, dus bo tin ku zòrg pa bo tin groepswerkingen, tin diferente kos ku bo ta hasi pa yuda bo ku esei ku inderdaad al gedurende di edukashon i bai skol i siña bo ta hasi pa bo por overkome e situatie. Ok, por ultimo, aki nana George Curiel ta bisa sugerencia, keda un siman sin papia riba e situacion cu awe e ta confirma cu insistencia. Anto Hendrik Schotte ta skibi Rudolf, Rudolf mester lesa e buki Fundamentals of Yoga di Ramamurti Mishra. Sí, i lo logra sigur loke ami ke logra kuné den e promé seshon. Ke me bo tin un seshon ku Hendrik Schotte live den Pika Pika. E e, ta kon e kos ei lo bai? Mi ta Mi tin huis, mi tin benieuwd. hui, mi tin huiswerk. Awor sí, mihó, mi, mihó huiswerk ku strafwerk. Mi tin huis, mi tin huiswerk di bai hasi. Esta vaina. Shonan atrobe un bia mas. Lamentablemente nos ta a yega na final di nos programa djawe Pika Pika ku Rita. Mi kier a yama Christine Sibolo un miyon di danki ku e tabata tei un bia mas den Pika Pika ku Rita. Christine mi kier a probecha snel snel pa bo Duna nos un delaster palabra promé ku nos sera programa. Ja, awe tabata hopi interesante atrobe. Danki pa e invitashon. Anto mi ta spera next time atrobe mi tin mag di tei ora tin e tópikonan aki ku ta ègt interesante. Interesante. No, sowieso nos tin un kombersashon basta interesante pendiente. Pero sí, onder vier, vier ogen. Onder vier ogen. Ja, ja. Rudolf, abo ta na, et, et, na beurt pa despedí di nos hendenan den purá? Rita, tabata un placer pa ta den programa awe atrobe, un tópiko atrobe. Nos objetivo ta di eduká i um, trese ekspertonan i diskutí kosnan ku hopi bia bo no ta tende di djele. Mi ta spera ku nos a logra nos meta ku nos oyentenan. I mi ta kijk er echt naar uit pa e volgende keer nos sigui bai dilanti pasobra mi ta kere ku un pueblo ku ta informá por opiná. Dus mi ta kere nos a duna hopi informashon ku awe mi ta spera ku si nan por pensa un ratu, nos no ta bisa ku tur kos mester wòrdu definí i kontestá awe, pero si el a pone bo pensa un ratu, mi ta kere ku nos a logra e ophetivo di duna na nos oyentenan algu pa kresementu di kresementu mental. Masha danki i pasa un bon anochi. Danki Rudolf, danki, danki. Jennifer! Abo na palabra. Yes. Aha. Um, televidentesnan of oyentenan, mi no sa ku riba um, internet esne ki bo bisa televidente, mi ta kere ku si. Um, awe mi tambe a haña e tópiko hopi interesante, nos a bai hopi diep den e rabbit hole i mi ta spera ku Roy lo bin un biaha mas pa nos sigui divulgá e tipo di tópikonan aki i mi ta spera ku hopi hende ku a skucha nos ta bai pensa un tiki mas pa nan mes sin ku nan ta laga pensamentunan di otro hende dominá nan. I ya, mi ta spera ku esei ègt sosodé pa nos informá nos tur. Nos tur ta siña for di lokual nos ta papia ku bijvoorbeeld Roy i tambe nos ta haña bon informashon di djele. I ya, mi ta spera ku mi por make kos ei hopi bia mas mei kuné pasobra mi maña ègt hopi su splikashon hopi interesante. Pasa un bon anochi tur hende i te otro siman. Ku Dios su poder. Shownan tur, un miyon di danki ku bosnan tabata tei, ku bosnan a kompañá nos i mi ta spera manera manera Christine, Rudolf, Jennifer i mi persona, nos tur tei huntu ku Roy pa informá, eduká nos hendenan. Ami mes tambe a siña hopi awe, m'a kompartí hopi, Jennifer manera el a splika, Rudolf i Christina ta Christine tambe, dus esei ta e bedoeling di Pika Pika Talk Show. Mi ta spera bosnan pasa un felis anochi, anto danki un bia mas ku boso na ta tei i no lubida manda bosnan dos sifras pasobra otro siman djadumingu ta bai tin un ganadó, un ganadó shownan. Dus si bo ta den, Bo tin e chèns. Anto laga nos bisa, pasa un bon siman i te otro siman. Doei doei! Pica pica, pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol. Si.